ghi miẹn ọba ya gba do kpọ ya o. Wa ma miẹn, sa gha ye emwi nẹ o, wa ma miẹn ghe ghi tẹ bi tẹ nọ. Iwe emwi ne Osa yi nẹ o, ẹna mu idogbo iko. Ẹ o, ne Osa wa gha fe o, iwẹ gha sẹ, ọ gha gele fe o. Ma ya rẹn, wẹ emwi ne ọ ma ya ẹghẹ ko. Wẹ ne iran si ọmwa ghi eke, ne iran si ọmwa ghi eke, iran ghi mu roro vbe ẹdẹgha mu vbe ẹdẹgha gbe. Ewu, wa ma miẹn o, ẹkhẹ ghi su ebiebi. Wa ghi vbe yere, wa yere, wa yere, wa yere. Wa vbe khian gha kpokpo ọmọ ne Osa gie agbọn. Wa ma miẹn o, wẹ gbe ọkpokpo. Rhunmwuda, awa ne ọ khuẹ ni yo gele kọ, iwẹ gbe ọbolo. Ugha balasi yo gele kọ, iwẹ gbe ne ọ mu wo. Ẹte sakpala gbe ẹmwata nọ. Ẹmi emwi ne Osa mwẹ ghi sẹtin ru, kemwi kemwi ya gualọ tilẹ mu gbo sare. Ọ ka wẹ de yo, ọ gha ye sẹtin wẹ. Ẹmwata o. Ẹ o, ọ gha ọtẹn ni kẹ ne ọ miẹn aro. Mọnọ na, ẹ rhie ni. Na rhie rhie. Sokpan ya khama wẹ gia miẹn egbe ọtutu ọtẹn na wẹ ọtẹn ne ọ rre uwu ye ọ na miẹn egbe. Ni wọ do a tie ẹre na rhie rhie. Lahọ, I ti mu ẹsọtọ. Egbe na mẹ ma na rẹn yọ na si ẹ. Maga. Ya do aro. Ya do sẹ dia ẹwẹn ghẹ erha mẹ. Ọkhọ gbe. Erha nẹ, ọma. Ya sẹ wẹ nua na. Da ma ni ra do aro do a fi kpẹko da. Ya sẹ mẹ khe. Eya, ẹ vbe gbe wẹ na. Wẹ gbe mẹ. Wọ vbe nu ọgiọgiọ. Ẹsẹ wo ghi agbo agbo. Wa wẹ enu, enu, enu wẹ ya. Enu wẹ je. Enu wẹ je ya. Bẹ́ẹ̀ ni wẹ yi. Ni mẹ ru wẹ. Wa vbe sẹ mẹ. U vbe ho, i yo bọ, wa, u yo kpekpe ba se. Wẹ mẹ go. Igho ru mẹ. Ga, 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 ga gbugbe, wa ni mi ọkẹ kiri mi. Ga, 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 wo bi. Wẹ, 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 wẹ gbe mọ bi. Wẹ gbe mọ bi. Ati sẹ, wẹ a gbe mọ bi. Abẹ wẹ. Wẹ gbe mọ bi ati sẹ. Wẹ ma gbe nẹ. Ati sẹ. Baba, hia o, ah. Baba, ni sẹ wẹ a khian. Baba, mi na kue mi. Yes. Baba, na nu na, ẹ yẹ mẹ o, ẹ yẹ mẹ, ẹ yẹ mẹ o. Ẹ yẹ wẹ. Ẹ yẹ wẹ, a ma guan. Kẹ u te ya sẹ uwa. I na wẹ, I na gbe wọn pẹ unu ẹ. Ọ nu yọ wẹ fo. U sẹ unu wẹ kalẹ ye otọ. Ọ na gbọna khia. A ma te rhie ọghẹ fo nẹ. Wa wẹ, ẹ jọ vbe wẹ gbe ga mwẹ. Ẹ tie ma. Baba, vbene ọ wa ye, mẹ ghi ọmọmọ. Ọmọmọ khin. Mẹ ghi ọmọmọ, wa tọkọ kọ nia. Ọmọ ni mọ. Ọsẹ ye ti sọkọ ne gbe vbe a. Wa, okhuo ni khia. Wa ghi a sọkọ, ẹ, ọ vbe a ti sẹ ne ọ ma ma ni. Okhuo ya fẹfẹfẹ, iran bun ẹvbo na. Okhuo koko ne uwẹ rhirhi zẹ. A na bu dobọ mẹ wẹ rẹ azẹn nọ, iye azẹn nọ. Mẹ mu egbe, mẹ ya mudia ye eke ne u rhie ẹre. Ọmọ mi a ti sẹ ne ọ ma ma ni, ẹ ji owa na ga nẹ, owa na dee. Ẹ la wan. Imẹ ma na rhie ebi uwa, mẹ rhie okhuo vbe. Ẹ ma rhie okhuo vbe wa rrọọ vbe nọ. Wa rrọọ vbe nọ, ẹ na miẹn wẹ, a ti sẹ ni, ọ viẹ wa ọnẹ. Ọ mu nẹ wa wu nẹ vbe, u ma rhie ẹre tu wu. Ẹ ni mẹ ra agbọn na. Sokpan ma wu mẹ, mẹ wu nẹ. Ọ mẹ na rhie, vbe rhie, ẹ la wan na. Baba, you want what? You may baba. Hey, baby. Don't push me. Don't push me. Why don't push me? Why, why? Isi awẹ. Ọdọ wẹ khian wẹ, ere da fu wẹ. Ọ sẹ vbe ki fo imọ ru. De, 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 iyobọ unu. Iyobọ unu, de, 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 ebi wa. De, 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 ebi wa. Ebi wa. Don't ask me question. No, no, no. Go and ask your wife, your daughter question is. A dey put your money there. Ewa. Ọ na ra wi ẹgbẹ. Ah. Wa ti gbe wọn. Wọ sunu i. I nọ wọ ta wẹ ni nọ wẹ. Iwa. Ebi uwa o. Ebi uwa. Wọ khin. Wọ sunu da wa vbe ra. Yeye mẹ o. Ima vbe ma guan. Ma i khian, ma na dede kpera mwẹ vbe erha ma guan. Iran wa gbinna. Ẹ ma na mu iran gbinna, ma na nẹ iran wẹ vbe ọ sunu. Ọna ma guan, na ma guan. Ẹ i na ye erha mwẹ a viọ uwa. Emwi dan ru wa. U ma wẹ emwi dan yeye. Vbe erha mwẹ i na ya gualọ vbe uwẹ mwẹ na. U ma wẹ emwi dan yeye. Uwa hia vbene ọmọ hia. Uwẹ wẹ ne ọ na wa kan erha ma guan na, u gha erha khian ya rhie ẹmwẹ. Ọni sẹ, ọni ma sẹ ne uwẹ a na do gha khian yo khian rre vbe ẹzi ọghẹdẹ a ro yo. Ọni sẹ ne uwẹ wẹ vbọ, ya vbe bu erha ni vbe ya rinmwian, ne ọ miẹn eke na mu ye otọ. Ọni sẹ, rhunmwuda, emwi ne ọ rre erha ne ọ miẹn na rẹn, emwi ne ọ rrọọ ọ miẹn. Wẹ ne ẹ sunu, wẹ ne ẹ sunu. Ẹ sunu ghẹ emwi ne u ro. Avbe zọdọ ne ọmwa, odọ wẹ o, ẹ rrie ẹ sunu, ya rrie owa vbe ẹ sunu. Iye gua guan o. Ẹ ya gu ẹ guan. Ah. Wẹ. Ye wa, wa gha mwẹ mu ẹmwẹ vbe ore vbe odọ ni. Mẹ mwẹ wẹ, gbọlọ gbe ọkpo na nọ nẹ nian, la wowo na ni, ọni sẹ ne uwẹ wẹ, obọ wẹ khọ. Ebi wọ ma gu ẹguan. Wẹ, isia bi uwa. Ọdọ ni hian ọvbe, ero da fọ, ọ si a gu mẹ gbinna. Ọ gu mẹ o. Mẹ ye gu nian wẹ, ebi uwa ya wọ gbe dọ vbe yọ a. Iran khian gbe mwẹ a. Awa! Mẹ, ọni sẹ. Awa wa. La wowo na, ọni sẹ, la wo. Mẹ, vbene mẹ ye, mẹ. Ovbi mẹ ne okhuo, ọdafẹn, vbene ọdafẹn a gu mẹ, I do kue yọ. Ẹ o. Ẹ o, vbene ọ ta ye na mwẹ, di mẹ na gbinna, wẹ zẹ vbe ọvbokhan uwẹ, uwẹ a kha, uwẹ a sẹ, wẹ ma gberra ukpo nọ gbe. Wa okhuo wẹ ya gua. Ah. Wa okhuo wẹ ya gua, ne u ma okhuo dẹ, obọ wẹ kuku, ọ kuku ne erian. Vbene mẹ ye ma okhuo. I ma okhuo. I don't do bitter. Bible rẹ ba. Ọni sẹ, ẹ na dẹ egbe do azọlọ azọlọ na mẹ. Ebi wa, ebi wa, ebi wa, ya ye yi. What do I do with her? What do I do with ebi wa? Kie, kie, kie. Ọ de ra vbe, vbe ọdafẹn nọ khian rrie, nọ khian ọvbe. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ na. Ẹ, a ru mẹ yi. Ẹ, a ru egbe ya wa na. Yẹn mẹ ghe ni wẹ hin. Wẹ li eke mu ovu ovu ẹmu fua. Igbe wa. Iyẹn emwi ne a ti ru. Sokpan emwi ne I ye ọtẹn ya sẹ a. Mẹ guẹ rẹ. Left ear now, left ear now, left ear now. Left ear, left ear. Ọ ma, ya do, I will hate later. Now, left ear now. Owa ye mu nẹ mwẹ. Wa gbele okpebo ne ọ khua mwẹ a, ne ọ khua ye ru ẹko. Left ear, left ear. Ṣàlàyé mi nẹ o, kò mà mí gẹ́gẹ́ tẹ̀bi tẹ̀nà. Ìwé mi ló ṣàyí nẹ o. Ẹnà mi dògbò ikọ̀. Ẹ o, mo ṣàwárà fẹ́ o. Baba. Ọtẹn ọghe gha ma guan. Ma guan. Imẹ tie uwa de emwi ne uwẹ ighẹ vbe urria vbe odọ nii na. Anyway, mẹ ọ tie uwa. Emwi ne I tie uwa ba, ọre ẹmwẹ okpia na ghẹ a te sẹ. Ke ẹdẹ nẹ na wa kpa, I ma werriegbe ro ne emwi ne ọ kan wa, ne ọ kan a te sẹ, a ivbi ẹre, a ma wẹ gbe ẹre ya ke ne ọ sẹ ke ne ọ rhan mwẹ. I ma werriegbe ro ne I werriegbe miẹn uwa miẹn ọẹn, a wa gua khian ke ẹgbẹe ọre ya fẹfẹfẹ. Wa, I ma ro ne I werriegbe miẹn uwa miẹn iran vbe ẹgbẹe ọre. Vbọsiẹ? De nọ nọ, vbọsiẹ, baba guan wẹ na, ọ na nọ. Ogun nọ, nọ vbọta. Gẹ nọ. Wẹ baba. Owa ma mu Atisẹ. Atisẹ na tie mẹ ọdayọn. Ah? Atisẹ na gha tie mẹ ọdayọn. Mẹ na dobọ ọdayọn, igho vbe ya dẹ. Atisẹ dẹ ne imẹ a. A gha te sẹ ma mu wan, oriri ma gbe kuọ egbe. Ọ na rhan nuẹn ne ọ kẹkẹ ne I ya tie uwẹ ọdayọn. Owẹ ọghẹ. Vbene ọ wa lẹ, vbene ọ wa lẹ khian. I wẹ rhirhi ẹghẹ kherhe nẹ, mẹ ke tama wẹ mẹ ọ i ye ẹwae. Mẹ ọ i ye ẹwae. Ọ gẹlẹ ẹwae, ẹ be vbe ku. Wọn baba ta na. A gha te sẹ na tie, ọ na tie baba ọdayọn. Sẹ a ma guan. Mẹ i guan nian, uwa wan do diri ovan. Mẹ ghe uwẹ ne ọ rrọọ, u mu obọ guan o. Emwi ne uwẹ a ru, ọ rre uwẹ orhiọn, irẹn vberriọ. Emwi ne imẹ a vbe ru, emwi ne imẹ a vbe ru ọ sẹghẹ, ọ vbe rre imẹ orhiọn. Ọna nene emwi ne I tie uwa ba. I tie uwa ba ẹre. Oto fe, inọ ka wa, inọ ka ya, wa jẹ ka wa. Wẹ ọ commander ya? Are you the commander of Egbu Ẹgbẹra Odọ? But ta. Wọ kẹ mẹ to na mudia ya. Emwi ne u da ẹre tie ọmwa ne u ta, ovẹn die dia. Now, wọ́n ní tiwa ma. Ebi wa. Nǹkan ní wa na. Ebi wa. Gbogbo ẹni mẹ́tì mẹ́tì na. Ẹ ọ yi mẹ́tì kó na. Wẹ ọdafọn ghẹ. Erha ọdafọn ghẹ eyẹ wa ẹ. Ya de be miẹn miẹn ovbi iyẹ wa ẹ. Ki mẹ kuku kẹ, ki irẹn kẹ ovbi ẹre, sokpan mẹ eva. Wọn na ya. I ma do degbe miẹn ovbi ima ghẹ ebi wa, miẹn ovbi iyẹ wa ẹ. I ya degbe miẹn ọẹn, wa na support ẹre, wa ye ike. Ugbẹn ni ye ke otu, otu ẹ. A vbe gbe. Ọmọ na ya, ẹhẹn, ọ wa sunu, wa i zẹ ọkpa vbe imẹ vbe ovbi iyẹ wa ẹ. Baba, mẹ gu ẹ bọ wẹ, uwẹ ko do ni ma na gu khian na do ma ni na ejo do. We only tie tie. You believe me now? Tama wẹ, tama wẹ. Baba, ẹ ko do ni ma na gu, baba, ni na ejo do, baba. Sani se a. Sani se la hu mu gbagbe. Ji la ke hu mu gbagbe. Amẹ vbe wa o. Wa khian mẹ vbe wa gbagbe. Ẹ ti tẹ yọn hama ọdọ nọ ahọn mẹ. Okay, well, yeah. Okay. Okay, no dey, we no dey, mami o. Erha mwẹ wẹ ne imẹ kpa vbe uwa rre. Dọghe vbọ khin? Ọ wẹ emwi ne ọ kan ye wẹ, ọ wẹ irẹn ma nọ re kan ma, wẹ ne imẹ lele ivbi ye wẹ. Iya. Ọ wa sẹ vberriọ. Ivun ya sẹ egbe biẹ uwa na yan, biẹ uwa vbe uwa. Mẹ nọ, I ma ọnii rhie obọ gberra ẹmwẹ ne erha mwẹ ta, wẹ erha mwẹ a gbe ọmwa na yan, ẹghẹ dọvbokhan na dọkpọlọ. Ọ sẹ ima na dẹ ọnii kpa uwa rre, levba sẹ evba yan gie imẹ ọna na rrie, ọ nọ gie mwẹ rre. Akota nẹ ma rhe miẹn egbe na. A de mọ. Ọghe mwẹ nene iye wa, ọ ma kan mẹ, ẹgbẹe ne imẹ ma ke rre. Ah ah. Ẹ ke iye wa, iye wa, iye wa, iye wa, iye wa, iye wa. Urhu iran mẹ ke rria, iran biẹ ọmwa. Iran do mu eba rrie, iran do mu lele mwẹ. Wẹ i rhọvbiẹ, ma vbe ọse mwẹ, ma vbe miẹn egbe ẹkan. Rhunmwuda wẹ, wa vbe ẹgbọ vbe gui, ọ do hiẹn ne iran do ya ye mẹ gbe. Ya ru erha ra, ya ru ẹre ra, I ka ru ẹre ra. Eh? Do I do your father before? It's not fair o. It's not fair. Ọmọ ya te kuro. Wala, ite do. Ọghe wa ri pa ra ti sẹ. Te gbe ni la o. Ọba wa dọlọ yẹ. Wa mu ẹzọ fua, I nọ da rẹ. Ọba la. Uwẹ mu ye ẹre gbe. Okhuo ni unu ya yi, ọ ta kan yi. I ghi vbe ọmọmọ, I vbe sẹ ne ọ mu okhuo papa. Na ọ da nẹ, a wo. Amaguan, uwẹ i khama imẹ na nian wẹ ne imẹ ya tie igue nian, a gha tie sẹ, rhunmwuda uwẹ mu biẹ ẹre. Ba ẹre mu bọ ya ta, ma wẹ ne u ya rin nian. Wa biẹ te wa dọlọ ye ẹmwẹ na, do wa na ma wa dọlọ, wa wo. Amaguan, ne imẹ ya nian, a gha tie sẹ, ke ẹdẹ ne wa ghi na, kpaegbe ne u la owa. Ẹkẹkẹ kpaegbe ne u la owa. A kpa bẹ ye uwa vbe agbọn. Vbene uwẹ wa kherhe sẹ na. Vbene u kherhe sẹ na, Amaguan. Wẹ wa vbe rẹn orhiọn ne okhuo sẹ nọ. Kpa, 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 vbe ovbi ọkha kherhe. Erriọ kevbe gha okhuo rhiẹnrhiẹn sẹ ma. Amaguan. Wẹ wa orhiọn okhuo sẹ vberriọ rre ne imẹ ne erha uwẹ, I ya diguẹ imiẹn. Erha ọvbokhan, rhunmwuda u khian rhie okhuo, uwẹ mwẹ ovbi ẹre. Aya o, de unu na ne uwẹ ya ta ẹmwẹ na na ghe a rhuọ ẹre, I ya tie ọse ne ọ rhuọ ọre nene. A gba bẹ ye uwa vbe agbọn, fi erriọ agbọn, fi erriọ ẹrinmwi. A diguẹ ye erha ọvbokhan. Uyi khuẹrhẹ ne ọ ta nọ dẹ. Uwẹ ni wẹ nẹ, Amaguan. Ẹ i viọ ọnii ọ ye uwẹ viọ. Gha ruẹ ya, ẹ tu ma vbe lele uwẹ ye, gha ruẹ ya ghi yin titi esa ye. Ẹ i viẹ, I gha yin. Wẹ erha gha wa mu nẹ, erha Amaguan. Ọ ye vbe, ọ wa mu, ọ wa mu dadadada. I gha kpo lẹrọ. Irẹn obọ ne I gha la ẹre. Emwi kemwi ne I gha ru ne u ya mu ọghọghọ, ne erha mwẹ ke na fi ẹguẹrẹ ne Amaguan, I gha wẹ. Oghọghọ wẹ oghọghọ mwẹ rhie. Ọni sẹ, ẹ i viẹ yo ni a bẹghe wẹ wa viẹ. Ọni sẹ, eto mu, u mu ẹbakun ne ọ wiẹ a desẹ. Ẹdẹ ọba do sa a gbe esu ya mu eto na ba ẹkun. U ma wẹ ẹfo ba ni yo. Ọni sẹ. Ọni sẹ, ẹ i viẹ, ya viẹ ẹkun nọ. Wẹ wa ghọghọ khian, a ta ẹn. Mọ ta nian. A ghọghọ khian. A miẹn ne si ju ẹ o. A ghọghọ khian. A ta ẹn nẹ. Yeah. A ghọghọ khian. Ya miẹn ọẹn. Sokpan ke owa na ka miẹn egbe ne uwa miẹn egbe uwa o. Wa vbe la odabọ otọ vbe. A ghọghọ khian. A ghọghọ khian. Ah, ah. Emwi ya ye. Iran te vbe kpẹn egbe nian, ya i wo owa sin. Erha mwẹ, ọ ma kue ne I kpa ye owa rre nian. I ya rinmwian ivbi mwẹ ban, ivbi mwẹ na vbe ne iran dee. Adeghẹ ne I rhuọn do, a mẹ te ya sẹ ọfurre yọ. Erha ima vbe iye, erha ima vbe ima, iran wa gbinna, imẹ ne ọ si gbinna iran ye. Emwi na mu emwi na. Ebi wa, ẹ gia tama fian. Erha mwẹ vbe erha itin egbe mu ọ lọ gbinna. Ọna ma ọnii ẹgbun kotọ nọ, ọna ma ọnii ẹgbun kotọ nọ. Mẹ vbe rẹn sẹ vberriọ wẹ iran eva gba kotọ rre. Vbe ne ọ si ẹzọ ne iran nian, ọ ma gia rẹn. Ọni sẹ, irẹn vbe ne iran ru, ya ya kugbe ẹko dẹ ne a ya miẹn wẹ sọfọ ni. I ma miẹn ne a ku ne ima ka ya ku. Ẹ ya gu mwẹ nẹ. Adeghẹ ne I rhuọn unu, dabọ wẹ la wo wo. Ọ wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ. Ya. Ya wẹ na wẹ kpan mi. Vbe Matthias. Wẹ woman, le Matthias. Wẹ woman ni wa like dog meat, dog pepper soup. Wẹ wa like dog pepper soup. Ọ wa like dog pepper soup. bẹghe wẹ nẹ. Ayọ na lele ẹkun. Ọ bẹghe, eye ya de mẹ sẹtin yẹn nẹ odọ ni si. Afara. Wa wa rrie o. Koyọ. Koyọ. Kọ. Sine kuyo kuyo. Ẹdua obi na de bi na agba. Wọ́n ma miẹn vbene gẹ ne ya dede. Eh? Okay, gẹ na na, erriọ akpọ wẹ dede ọ, wa dede. Wa ya. Wọ mi. Eh? Wa ya tuọ mẹ. Ah, vbene ọ na di gba sẹ na. Wẹ mẹ vbọ na mẹ gege boyfriend. Ẹ o, brother Ika, mi wẹ. I mwẹ boyfriend. Ẹ mẹ o. Ko wẹ ya. I mwẹ boyfriend. A mẹ gbe mwẹ packet. Ọ ghi ete boys. Eh? Eh, boys ta tie na, ọ ghi ete boys. Mostly, e boys nọ ka bọ like. Ọ yi nọ kan here vbe uwa ye na. E ma wu wẹ o. Exactly vbe uwa ye na. Then ọ do amẹ dread. Exactly vbe uwa ye na. Ọ ma, yẹn ma like wẹ, but ọ ti manage wẹ. Exactly vbe uwa ye na. Ọ ma, ọ ma. Vbene imẹ ye, mẹ ma like e girls ni kẹ. Ọ wan. Ọ dobọ wan ma wẹ wan sẹ. Ọ vbe gbe yi, ọ vbe tan. Ọ gbe yi. Ọ vbe tan. U mẹ ha yi. Iye, no wa help na ya. Ọ vbe niẹn kherhe. Wọ. Ọ ji ẹ. Mẹ vbe nẹ egbe ma wẹ. Ọhọn ne u ye egbe ya ye, vbe ni. Oh yeah. Then no, we don't judge. Vbe gẹ na wa must say na. Forget it, forget it. Aunty nọ. Ẹ tọ like wẹ o. Ma mọ vbe imiẹn wẹ ne wa friend wẹ. Forget aunty nọ rọ. Vbe ne wa must say na, at least. Ya follow up now. Imẹ vbe ya o. Wẹ wẹ sẹ na, wẹ te sẹ nọ friend ebo. Ah, ah. Eh? Ẹ yẹ vberriọ. Ọ ma sẹ 2 months ne u ya diọn ẹ. Ọmọ ọmọ ye na khin. Ọ ma sẹ 2 months ne ya diọn. Ẹhẹn. Ọmọ, wẹ, imẹ vbe ya o. Shut up, P. Shut up, P. Du mẹ ne u ya nu ọghe odọ. Du gọ ji ugbo ba. Imẹ vbe ya ugbo. Wẹ ni wẹ je na tu ẹtẹ. Ga wẹ vbe ra wa, ọ ra si yeke. Ye teta mu ẹwu yẹn. Ọna sẹ nọ friend ebo. Ye teta mu ẹwu yẹn. Ẹ da, ẹ da, gbeta wi ma sẹ nọ friend. U te sẹ nọ ugbo o. Wẹ ni ya sa bolu ẹgbe. Ugbe. U try. Hey. Ida ne gu wa na wa, a ga ma ba na wa, e ju ẹ, wẹ, du wa wa. Wa uwe fun, siba, siba, siba. Ma ta ke, a na ta ma. Si a, o ga ko ha ma, i nu ọkpa. Si a. Eh, ready. Eh. Iye wa, ena yo wẹ ne u yo obọ wẹ ekhọe. Okpia gbalẹ ni rhie ye ototọ ẹko mẹ a na. Wa miẹn eke na rhie a ku vbene ne ọ khẹke ne uwa ya ku. Ka wo wo na. Ye bi wa, ne imẹ kpa ya diguẹ iyẹn wa wẹ ghẹ ẹre la ọ diguẹ iyẹn. Nọ mẹ kẹ rhie mwẹ ọmwẹ. Ẹ wẹ kha ẹre na yan. Nẹ mẹ ghẹ fi ẹmwẹ wẹ. Ne I ya diguẹ iyẹn wa re. I ma wẹ ne u ya diguẹ ya rinmwian. Wa i ta ẹre. I wẹ ne uwa gha ku zẹ vbe ọse. Wa i diguẹ rinmwian ẹre. Hàn? De emwi ọkpa nọ rre nẹ gia mu fua ẹre. Wẹ wa mu gbangbangban, ma bu wẹ mu fua. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. I! Akhuẹ, ọtutu ne kere. Akhuẹ, ọtutu ne kere zẹ, mẹ do khian gbe wa khuẹ yin. I wa rẹn zẹ, du mẹ, mẹ wa rẹn zẹ, ẹ ya mu emwi rhia. Du mẹ wa rẹn zẹ. I wa tẹ, te ba ye. Ọ ghẹ du zọla ne kherhe, ẹ i ya kha. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuẹ, ọ emwi bun nọ mudia ye. Ẹi, mẹ na wẹ, akhuẹ de gba khuẹ, ọtutu ne kere ọ khian gbe wa khuẹ. Nani? Zẹdia ya mu emwi fua. Zẹ, ye emwi zẹdia fo vbe ekhọe wẹ. Okpia ne ọ ghẹ wẹ gbe Isabel, wa ọ la ye. Forget it. Akhuẹ mẹ do gbe wa, akhuẹ ọtutu ne kere, ọ khian gbe wa khuẹ. Awẹ ya mu ẹre wa tọ emwi o. Lẹwa! Mo ni wẹ khian mu mẹ wa. Wẹ ẹ ma do gba khuẹ. Mẹ do khian gbe wa khuẹ, gba khuẹ, akhuẹ. Ẹ na, Friday, akhuẹ na, Saturday, ẹ do na te ọtutu ne kere. Get inside. Ọma. Ya get inside. Sokpan ọkpa wẹ ne I ye khama wẹ na mẹ. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Emẹ wẹ akhuẹ ọtutu ne kere. Saturday. Ọ do khian gbe wa khuẹ. Tell me. Mẹ họn, du ma, mẹ họn ẹ. Akhuẹ Saturday. You break to Saturday morning. Idiot. Ọmọ rẹ vẹ. Where were you? Ẹhẹn, baba, iya mose. Owẹ? I wẹ ọse mwẹ ne okhuo, ya mu eto. Ebiwa, u ye crisis rre do. Ne ovbi bẹghe, irẹn mwẹ sunu, ne u gba crisis wa kpa, ọsọ ọ gu wẹ to. Nene ọ si wẹ ni, ẹ bu wa do, ne wẹ to wa. Can't come to how to build your head. Baba, ọ vbe rre emwa na do a mu mwẹ to gbe so. Irẹn ọ khama mwẹ wẹ irẹn ne emwi ne irẹn vbe owa ni do miẹn irẹn vbe owa. Ẹ i de ya mu eto. Ọghe na, wẹ ya vbe owa. Wo ghi mẹ wẹ, u de crisis road, Ebiwa. Can't you come to your place to build your head? You know what? Abomination na, wa do mẹ to owa. Baba, abomination. Ọ ka vbe rre nian. Okay. Okay, ne ọ vbe bẹghe. La wa, ẹ ni si. Wẹ, a la gbe. Vbe ibisu wẹ a miẹn nọ na wa fo mẹ ni ra? Ẹtọ vbe mose na o. Ee, Tafiaje. Ibisu gbe mose. Wa yi mu khian ẹmwẹ ọnrẹn. Ọni mẹ, a vbe ma wa yi. Wẹ khama wẹ. Wẹ mẹ ghe ibisu gbe ghe isọkọn lele. Ọ si ẹe na, ọ si ẹe na ghe wa ru. Isọkọn lele. Ehẹn. Wẹ ma rẹn. Erighe ne ibisu gbe na fo mẹ ni ra. Ẹ o, ibisu ka vbe ni mẹ vbe. Rhunmwuda na tọn sẹ vbene ua. Wa vbe ne u ma na tọn. I ma mose sẹ ọe. Wẹ sẹ mose sẹ ọe. Ma mose sẹ ọe, ẹ ne piposi kherhe kherhe na rrọọ vbe. Ẹ a ta na, piposi gba ẹre ya. Ibisu gbe khian ya bẹghe wẹ. Ha, awa o. Relationship mwẹ nọ sha. Wẹ rhie take easy ọghe wa o. U vbe wẹ ne u ya package wa ya. Ọni khian vbe a bẹghe o. Ini Isọkẹn ru. Ini Isọkẹn ru. U ma vbe bẹghe vbene Isọkẹn ya khian ẹre. Vbene ọ ya khian ni, u khian mwẹ ni khian. Ọ ghi ibisu gbe wu shi na. Ọ yu hiẹn mu. Areva. Wa wa rhie kiri, wa tama, wa kpa, wa kpa, wa kpa, wa kpa, wa kpa. Ẹ, ọmọ na wẹ mu, a vbe tu ẹtọ. Ẹ? Ẹwaẹn vbọ ye? U mẹ ima na dede rrie owa ba erha mwẹ dia. Ẹ, ọma, bẹrẹ ne ima ru ya wẹ egbe ne egbe. Ẹ, ya rhie emwi ne irẹn na. Ne irẹn rhie egbe nẹ, ah ah. Vberriọ ne ọ wẹ a ikpẹdẹ a. Iyakhuo. Iyakhuo. Ẹ, o Iyakhuo ne I je mwẹ a je ne ki. Ekhin iwinna ne ọ sunu, ya je kire. Ye wa sẹ ke wa make sure wẹ 3 days vbe a fẹfẹ. Ye wa khian fo. Wa ne wa je. Ẹ ma vberriọ. Deni esu wẹ do rre. Ẹ go dọ. Iya, mẹ rhie mudia, u ye suẹn kherhe. A ma gele lele okhuo a tun na, ọ si kpẹre do la ẹre. Ọ na dee na. Ẹ na mẹ ke tama uwẹ wẹẹ, ọvbokhan na ne u si ẹre ra? Ẹ na mẹ ke tama uwẹ wẹẹ, okhuo ye ẹre ghẹ ọmwa agbọn. Wẹ ma okhuo ne imẹ a rhie ye owa ni khian. Ehẹn. Si ovbi ọkhan na re. Si ovbi ọkhan na re, si ovbi ọkhan na re. Ebe ovbi ọkhan na ye, o, ọ vbe da. Ọ na vbe na tie boyfriend, ọ na vbe rẹn wẹ irẹn vbe rhie owa boy. Vbe imẹ rre age ne ovbi ọkhan na ye na, eh? Imẹ ye wonder, de emwi ne ọ si ne uki na lele ọmwa yo lele ọmwa rre evba asọn. I was still wondering. De emwi ne ọ si ne uki na lele ọmwa yo lele ọmwa rre evba asọn. Age ne ovbi ọkhan na ye, eh? Imagine, ọ na wa vbe na tie boyfriend. I wa tama wẹ zẹ vbe ọse nẹ. Ọ si ẹgẹ nẹ. Ọ keke ne uwẹ vbe do a friend ọnii. De vbe ma wẹ gba ku na nian. Wẹ vbe friend ọ si ẹgẹ mwẹ. Iran wa vbe do kpa owa rre. Iran wa ẹvbo, owa ima ya wa de direct. Emwi iran wa correspond. A hẹ vbe wẹ marriage. Wa gbe canopy vbe dian, ma gba vbe dian. Iran wọ. Ẹ ke tama. Rhunmwuda ẹgbẹe ọkpa ma kere. Wọ khian zẹ okhuo mẹ. Wọ khian zẹ okhuo mẹ, I na gbe canopy ye dian, I gbe, wẹ, gba ye dian, wẹ gba ye dian. Wọ khian zẹ okhuo mẹ. Wọ khian tama ọmwa ne a rrie. Wẹ kan mwẹ kan ọsiọse wẹ. Wẹ ma ẹghẹ gba sẹ na ti sẹ na yi yan ẹgbẹ. Wẹ ma ẹghẹ gbe dan, ọ wẹ khian na sun, wẹ ma. Sia. Ẹgbẹ ni wa ke gbe ibiẹka wa fian ẹvbo ikpia na. Wẹ ma, ẹghẹ ni nọ public figure vbe na ya fẹ. Sia, nene public figure ni wẹ a rẹ ya ni. Gẹ ne uwẹ na te na ya fẹfẹ na. Ọna nene gẹ ne uwẹ da wẹ a si uwẹ ne gẹ na be wa ma, ọ ma si wa nọ. Wẹ mo sunu na, ne u na i wa ria, ne u na i wa ria, ne u na i wa mu emwi ta le emwi dan lele. Ẹghẹ ni mẹ gualọ otọ ẹgbe iran. Mẹ ma gualọ otọ ẹgbe iran wẹ gba gha ti sẹ ni, ererere wa dee, ọ de mwa vbe oka vbe ẹghẹ ni, erriọ wa giagia ni vbe ya fẹ, ya sẹ egbe iran yẹn ne ogiọmọ, ọ giagia ne ya fẹ. Mẹ ma gualọ otọ iran, ẹ vbe mẹ ghi rẹn otọ iran vbe a wa ghi rhie mẹ tota, tama mwẹ wẹ, vbene ẹgbẹ na ye. Wẹ ẹgba zẹ ogiazẹn ne ogidu ma iran khin. Ẹ i mẹ na, ẹ i lele ọmọ ẹgbẹ wan, bu wẹ ne ọ sẹ wẹ, I te tama, I tama isi ọvbokhan na re. Kevbe wẹ, ẹ mwẹ otọ ne ọ na winna, sokpan idun na ya fẹ ikpẹn ne ima lovbiẹ kẹ, ọ ma sẹ eva. Ẹ, oghe nọ, u to ghe egbe. Ẹ wa mu, u wa ke gbe ovbi ọkhan wa to ghe. Ya du egbe ni, ọ lele mwẹ. U to ghe egbe. Wẹ vbe wu nẹ, wẹ ọ ma gbọn, otiti mẹ ya guan ẹmwẹ wẹ. Ẹkpẹlẹ ka ya ọ sọ, wẹ ka wẹ wa ma. Yẹ ọ, wẹ fo nẹ sẹ. Arowa. Hello. Ọwẹ. Iwẹ igba khian la wẹ ne I te do nọ mẹ rere. Ide na wẹ vbe ẹghẹ busy boy igba khian dia. Ah, ya je o. Iye mwẹ o. Ọ vbe gba khian. Unu mwẹ wa na wu kpogbe a. La ọre tọ mẹ a vbe igba khian wẹ wẹ ne I te do nọ mẹ. Wọ do a tie ẹre. Ẹ i mẹ o. Ọna gbe ikpa ẹkpo kọ. Ẹhẹn. Ya sọba. Ọni rhie ma wẹ vbe wẹ khian nẹ. Na new thing. I be new thing, no be today dem start to do that thing. Ah! Wẹ vbe udu. Ah! Wẹ vbe mu ọjọ. Ah! Sọkẹn gbe wan. Sọkẹn gbe wan o. Sorry, boy. Sorry. Ibizugbe, ọ nẹ mwẹ, ọ sẹ emwa na sin, ọ wẹ irẹn nẹ mwẹ. Ọ wẹ ne uwa vbe egbe vbe ẹzi ohun ne uwa na vbe egbe. Iwẹ Ibizugbe, ọ wẹ irẹn nẹ mwẹ wẹ. Wọn, ena gha rre, ọmwa nọ Ibizugbe, emwi ne ọ kan wẹ kan Ibizugbe, u ta mẹ ra. Your mercy for your love, wo je la o, je la o. Abọ mu. Ya wa gia bi yua ọ, ino kaka, kaka ra pa. Iwe wẹ, wa gbe ra kọ. Ibizugbe gualọ wẹ rre. Wa gu ebu ya wa kọ. Isọkẹn, ọ rhie ọghẹ fo, Isọkẹn. Iye wẹ vbe sunu na, Isọkẹn, Isọkẹn, mo sunu. Emwi Isọkẹn ru, vbene uwẹ wa sẹ na, Isọkẹn na wa dẹ okpia ghẹ, okpia vbe mwẹ okpia, Ibizugbe, ọ na gualọ Isọkẹn, ọ na gie ọmwa ne ọ do miẹn Isọkẹn vbe owa, wẹ ne Isọkẹn bu iran die, ẹzi ohun ne iran na vbe egbe. Uta gu wẹ igi mẹ ma. Ẹ ti gie wẹ. Gie mwẹ. Gie mwẹ ghi mẹ emwi ni ru. I ma gu ma emwi ni ru. Enene emwi ọkpa mu di nẹ. Ọvbokhan ni nọ vbe do tie nene mwẹ. Imẹ na vbe nọ wẹ vbe mwẹ gba khian, ọ wẹ te ni ru ti. Wẹ de ka na. Iran i sẹ ẹre a ke sẹ. Ẹ nọ rhirhi na ya nọ. Irẹn vbene uwẹ wa vbe ya guan na nian, ghẹ erha mwẹ wa vbe rre na wa wa vbe. Ii, a ma gha mu uwẹ wẹ mẹ, ọ sẹ kene erha ye. Ẹmwẹ ne imẹ ma na tama erha uwẹ vbe ẹre na, egbe imẹ na ẹ te yọ, I khian khama erha. Lahọ, ẹ. U mwẹ gberra. Wo, wo. Ọghe mwẹ rre otọ, ma ẹ vbe fo. U vbe ya mu ghi sọkian da ẹre a? U vbe wẹ ne emwi ya ye, ẹ ko wẹ ne emwi ya rria vbe. Ọghe uwẹ nọ rrọọ, imẹ wa rẹn ne I rhie asọn ba avan ya rinmwian ne uwẹ. Vbe ọ ghi sọkian na, vbe ọ vbe a mimi na, ọ vbe a mimi na ghi sọkian. Ẹ o. Ẹ o. Ah, ẹ ma ta mọ mẹ. Imimi a vbe ta ẹre na, do wa ghi ọmọ ọkpa ni, wa rria, isọkian ya rria ginna nẹ. Isọkẹn, Isọkẹn. Ene yin vbe suẹn ne I ye na. Sọkẹn. Okuọba, Okuọba, ẹ o, de emwi ne I hu wẹ a do a gualọ rrie owa ni? A? De emwi ne imẹ họn na yan uwẹ, uwẹ do na? Ẹ o, lare, Isọkẹn, do khian dobọ vbe je gba khian, ne ọ khian gualọ wẹ a die owa ni? Ẹ, ne evba sẹ evba, ne ima vbe ma guan ya rrọọ, ọ ma he tobọ ẹre rre do nẹ mwẹ vbe owa dẹ. Ọ ma he vbe gie ọmwa rre do nẹ mwẹ vbe owa dẹ. Vbe ọ wa na khian vbe? A? Ino ọta vbe ọ wa na lele ẹre. Tala wo wo, imẹ ghọghọ, imẹ ghọghọ, ma do nẹ mwẹ vbe levba sẹ imẹ ghọghọ, kpọlọ vbe rre. Awo wo gu mwẹ, emwi je ne tama baba, ije a tama baba, te I wa wu, I ma sua dia kẹrẹ la wo wo. Wẹ, I tama, wa wa rẹn ne ọ ma nu. Uwa bu ibizugbe. Gha mẹ ne ọ dọlegbe gie ọmwa rre do nẹ mwẹ. Ne I dọlegbe danmwẹ hiehie. Ya tama, ya gbe. Levba sẹ evba, ọghe baba ne ọ rrọọ, wẹ khian ti gu ẹre guan. Zẹ vbene emwi ya je. Sokpan ọkpa nẹ a gbe guan. Tama ẹse. Ije ya tama baba egbe mwẹ rrọọ. Wa gu game. Enjoy it. Ọgbọrẹ. Ọgbọrẹ. Iran ku ẹre mẹ a? Iran ku wẹ gi mẹ. I wa wọ tuẹ a? Wa ku tuo mwẹ, ẹzọ ye vbe sọrọ ni lọ rhia ni ba. Iye. Wa bọ da wẹ gbe. Iye. Wa zẹ gualọ mwẹ ba sọ wa ma ti. Ọre ina wo la fare. Ina lo tuẹ do la mwẹ gbe. Otu ẹni de iyẹn nọ. Wẹ wẹ mu de mwẹ wa. Mẹ ghẹ ti mu ye ke da o. Iye ke. A gha biẹ kugbe ye ka mu ta. Iye ke ni. Iye ke ni. Iye ke uwẹ ni, odia ọ khian wẹ banbanna. Odia, iye ke wẹ ya vbe ẹbọ rẹ ya vbe odia o. Awa. Wẹ, u wo vbe o. U wo vbe iye ke yọ, ẹyọ ọmọ ya mu ọmọ. Iye ke wẹ mudia mẹ ne ọ ya vbe ẹbọ na. Ọ ke hin, u dia de, ọ de na wọ ba do, u die ẹbọ, u die wẹ, u kpẹ wa mu. U dia rọ mama, epa do mu, wa wẹ ya. Mẹ wa wọ tuẹ a. Epa ma wu wẹ ka ba. Jesu ye vbe sọ na wọ ghi ma vbe gba, ghẹ wẹ gbe ta, mẹ wa wọ tuẹ a. Iran ku ẹgun mwẹ, wẹ ma awọ wa ni mẹ khin. Emwi wọlugbe a tie evba ban, a ma wa sọn imẹ khian. Wa wọ rria agbọn, tobọ eva kẹkun, ọ wẹ wẹ ba dọmọ, u tighi vbe agbọn tighi vbe ẹre. A wọ rria. Ijo, wa vbe ghe mwẹ ghe ogie emwi ọkpa o. I ma zẹ iyọn guan na, wa guan nẹ. Emwi ne ọ rre uwu iyọn guan, iyọn guan. I gha iso owa mwẹ gha nian o. Ẹ o, iye wa, ọ ghẹ fo vbe obọ mwẹ, ọ ghẹ wa fo vbe obọ mwẹ. Ijẹwa, I tuẹ, I ma gha vbe tuẹ ọmwa ghẹ, emwi ọ vbe a vbe la miẹn, vbene I wa ya tuẹ. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne okpia ni ma de kan. Ẹbọ ọkpa vbe rrọọ ne ọ ma vbe ya khuọ khian mwẹ. Vbe ọ tie ẹbọ ni, ọ ma fi ukpẹ gu mwẹ, ọ rre mwẹ ra? Ẹo, ọ ma fi ukpẹ gu ẹre. Ọ wua! De tota mwẹ, I khama wẹ I wua ẹre. Ekene a biẹ ọyi, I khama wẹ ekene a biẹ ọyi. Wẹ wua yọ yi. A ya ma fi ukpẹ gu mwẹ at all. Mẹ ka ta, I ka ta. Eke mẹ wẹ rhie mwẹ egbe iyẹ wa, u yu wẹ muẹn. Da wọ yẹ ike. You support him. Wẹ, amẹ ọdọ wẹ khian ọmwẹ. Erha ọdafẹn uwẹ, ọ fi ukpẹ gu mwẹ, ọ fi ukpẹ gu uwẹ. Wẹ ya rre wa gu ma, gie wa rre wa. Ẹ khian gba ya wa wua. U gie ọmwẹ ni, we no be completed. A wa wua. Wẹ, a ya. De ne ọ ghi vbe kan vbe mwẹ vbọ? Iye wa e, yọ miẹn ọgbọn yọ, ọ na vbe tun kpa mu. Yọ miẹn ọgbọn na tun kpa mu. Owẹ, irẹn ye wa, irẹn vbe, yọ miẹn ọgbọn tun kpa mu. Emwi ne iran fẹ rre wẹ, ye wa gie kugbe, ọ nọ nu wẹ muẹn. Ọ gbaku, ọ tu wẹ gba, agbọn tama wẹ, iye wẹ ma vbe bu ẹfu, bu ẹfu. Te ọ sẹ wẹ ye wa, kene a biẹ ibẹ wẹ na, ibẹ ghẹ. Wẹ mẹ ra? Ah, je la rre vbe ya nọ wẹ. Okay, wẹ, e baba, e bẹrẹ. Wa vbe iran kpọnmwẹ, wẹ i kan yin kan vbe uwẹ. Mẹ, I na viọ ọmọ nọ. Mẹ nọ vbene erha uwẹ ye. I gie ọmwa ne ọ do te isẹkọ rre, ẹ i mẹ nian. Ah, ah. Mẹ ma vbene imẹ a mẹ fi o. Mẹ a ya gie ọmwa nọ khian vbene mẹ na rẹn vbene erha die. I tobọ mwẹ a khian, deghẹ a gbe emwa, gbe emwa. Ah, ah. Ẹ i mẹ o. Mẹ vbe u khama mwẹ wẹ, u ma gie ọmwa rre la owa. Imẹ i wẹ, ẹ gie kue i dọlọ egbe su. La owa, wo ghẹ gie ọmwa rre. Deghẹ ọ nọ wa khama egbe ghẹ wa hẹ a miẹn egbe. Iran, iran ni no khare. Wẹ mẹ ye tama uwẹ wẹ ma gie ọmwa rre. Ah, ah. Nene sọ tọ vbo. Ọrọwa. Ya gele do miẹn sha. Ẹ mọ gie ọmwa rre, but ya do tobọ mwẹ. A vbe li ye kene ya ti sọ. Ẹ tọ friend ọmwa vbe, ọ wa friend ọmwa vbe, ọmwa ni wa wu wo tẹ, wa wu tẹ. Aunty baby, wa wọn ọrhiọnrhiọn. Ẹmiẹn wẹ. Ẹ na kpa ne vbe dẹ nuẹn. I ka dẹ nuẹn, wẹ dẹ nọ na. Ẹmiẹn wẹ. Mẹ ma dẹ biscuit ne uwẹ vbe dẹ. Biscuit. Ọni gha biscuit. Ọni gha khian yọ na, ya nọ rẹ. 150. 150. U dọ na 150. Ẹ nene mi a dẹ. Ijo vbe iye mwẹ, ẹ ti ma jo, ijo vbe ẹdẹrẹ na vbe a jẹ vbe owa. Ẹ na tama la wo wo sista, owẹ ghi sọkian rre, a ma ghi gba khian wẹ, wẹ ne ọ do vbe ayẹn vbe kene iran na vbe a gbe. I ta ẹre na kpa. Ẹhẹn, mẹ vbe ne irẹn khian, mẹ. Nothing, nothing. You dey fuck up. Wa wa wẹ nene iwinna, wa wẹ ẹguẹ, wa wẹ ẹse. Ah, erha imẹ a ma khuẹ. Ne ọ ya khama iye, erha na wẹ ikhuo, ọ mwẹ vbene iran ru emwi. Mostly ọ wa sẹ ọre erha iran ni ikhuo, iran mu iran pẹpẹpẹpẹ. Ẹ wẹ gie ta, ẹ gbe, ẹ wẹ emwi rhọkpa. Ne ọ ya khama erha. Irhi, rhunmwuda ẹdẹ ne I gha tama ẹvbo ẹdẹrriọ, iye ma, ọ ma vbe gbe iye egbe. Okay. Wẹ ne emwi na vbe gbe ọvbe egbe ni, a kha gha isọkẹn, ọ mwẹ boyfriend nẹ. Ye erha wẹ khama, a ọ nẹ erha te. Ọ i gbe ban nẹ. Ọ ya degbe yo. Osanobua wa wẹ vbe ẹdẹrriọ, wa do vbe ara wa ya eze yanyan. Isọkẹn. A do wu obọ. Kẹ ne ọ ma sunu sẹ fo eni ẹga. Wẹ mẹ mẹ. Wẹ ghi do khian kpe. Wẹ mẹ vbe ne mẹ kpe. You fuck up with the soul. Abeg. Owẹ so tell me. Ẹyin na lele wan. Isọkẹn, wa sunu o. I gele mẹ ke izugbe. miẹn odẹ, I na nọ ẹn wẹ, evba na miẹn wẹ, ọ na gie ọmwa do nẹ ima. Ọ wa siẹn gburu, a wẹ ima kpa ima. Ọ wẹ ima gie, ọ wẹ ima gie. So wẹ i vbe mwẹ gba khian vbe? Emwi ne ọ ya mwẹ tọ na ye wẹ, it's okay. Gha ghe otọ ne owẹ yi, gha fẹko, ẹ do mu uwẹ ba ẹmwẹ otọ na. Rhunmwuda wẹ vbene imẹ ye na nian, e baba ẹre te van mwẹ. Wọn kpẹ ni ẹkẹta wẹ ne I rhie ọdọ rre, ne I rhie ọdọ. Rẹn khian te gu mwẹ fua, ọ khian fi mwẹ ni. Vbene uwẹ ye na nian, wa wa wẹ ni fẹm. Osanobua zẹ vbe gbe ẹdẹ ọnii, iye a khama baba. Deghẹ ọ khama ẹn, ighẹ school ya i zẹ, ọ fo. A ghe otọ rhie owẹ yi sọkẹn. I khama wẹ nẹ, wa vbe wẹ ya. Wa vbe iran do. Wa wẹ rere le o. Yo do aro wa. Ah, ẹ wọrẹ, eni mọ ẹ yẹ sẹ. Mo vbe ẹvbo na na. Wa re ni vbe a? Ọkan wẹ ka ni. Aro, a tue egbe, a rẹn egbe. A tue egbe, a rẹn egbe. Kakabọ. Ẹni vbe je ni wọ isuan. Isuan, isuan sa. Wẹ isuan. Ọghe nọ, ọ ya mwẹ mu, ọ ya mwẹ mu, ọ mu da wẹ. Ẹ wa te wa kọmọ rọ ma. Ẹ wa je. Ima wẹ a rọ. Zẹvbe ọkpa. Wẹ. Ana na je ji. Ẹ, o, goja. Wẹ. Ẹ gele mẹ ibiẹka rẹ ọmọ. Ibiẹka dede ro yeye. Ẹ o, mẹ ni tuan. I na gele yan ọghe wa ni la wẹ. Ọ gha gie uwẹ la wẹ. Iwowo ne ọ ladian wẹ, ọ gha gie uwẹ ghẹ. Ọ gha, as in, ọ. Ituan, Ituan, lare, lare, lare. Wẹ, ghẹ, I tama wẹ. Wẹ ma na rẹn emwi ne ọ rre emwa nọ, wẹ gha rẹn emwi ne ọ rre emwa, u guan vberriọ. Wẹ gha rẹn emwi ne ọ rre emwa, u ka vberriọ. Eni a je. Sẹ ka wẹ ye ẹtin na, wẹ ye ẹtin na wẹ ladian. Ne imẹ na rẹn emwi ne ọ rre, wa rre wa. A gbe iyẹn wẹ ghẹ. Let today be the first and last. Ẹ i de gbe mu rẹ mu da odẹ. U gha de gbe da wẹn. U na da wẹn, na tama wẹ. Ẹ kunu ovbi ọba ja na gbe zigizaga, wa ho wa wa gbọn gbe iyẹn wẹ. Lare. Uhu owa. Lare ọgbuẹ. U mẹ i wa. Te a fẹ do wẹ kunu wẹ ke dia. Ẹ wẹ je gọ na. Ẹ yẹ te mu si. Ọmọ ne sẹ otọ ni, da wẹ, ne ẹzẹ baba rẹ Ibara sẹ, wa ya vbe egbe fun kpẹ mu. Ma vbe mwẹ ọkpa ne u ta ye wa, vbene ẹ vbe yan ẹse wẹ ne ọ sẹ fua. Mẹ ro, vbe gba wẹ ni ta, elọya khian, abi ọmọ ọdiọn wẹ khian nọ wẹ nọ khian bu ẹzẹ baba rẹ, wẹ ma ghi ni wan yan. Rhunmwuda ẹzọ ọma nian, edogba dogban do gha rre uwẹ re. Ọ na miẹn wẹẹ ma wẹ vbe sẹtin vbe do ru wẹ ke nọ. Ọ gu igbin vbe obọ ya. Eva ẹzọ na, a ke wẹ mu fua rhunmwuda oguẹ. Oguẹ vbe zẹ ovbi ọse, ọ vbe mu ẹzọ na fo vbe ya fẹ ya. Ima, vbe uwa ru vbene a miẹn wẹẹ, ọ ma kan wẹ, emwi ne ọ kan mẹ nian, ọ ma kan wẹ. Mẹ ma, mẹ wẹ a ti mẹ, a ti mẹ, so mẹ wẹ ma. Ọ wa ghi a ti mẹ ta lẹ, ke dogba dogba. Ọ ma si wẹ ladian vbe ikpọn vbe khiẹkhiẹ na, ẹ wa kọ wẹ gbe de wẹ. E baba i ke ta wẹ, irẹn mọ ni vbe gha miẹn wẹ, vbe owa ni ra vbe ẹgbẹ ni. Ọ ma ke mu ẹn wẹ ẹgbẹ dan, ẹ wẹ te rhie ni. Ọ ma ke mu ẹn. Wa ye obọ uwa si nẹ na, wa do agbọn ọmwa ne uwa si ba ẹre, wa rria, wa rria nẹ. Mẹ te ta nẹ na, ẹ mọ ọdiọn wẹ. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn. Gele. Ena wẹ fia. Ẹ te ma gba wa rrie matters ne ọ rhunmwu evba, na wa rhunmwu pepper soup vbe pami. Yo, ni rre wẹ mẹ na na. Iye mwẹ, ọ wẹ ne I gu irẹn wọ ukpọn. Mummy, ọ wa sunu wa khin. Zẹgẹ wa wẹ rhunmwuda ọdọ vbe ọmwa na khin. Ọmwa na vbe ọ khian mu mẹ, ẹkpo ni kpa. Wa khian, wa ọre wa ru ẹkpa. A de miẹn ose nẹ na gba wan ni, I ya wa la ya ru. Ide ni ya mẹ ọmwa na. Ya block you later. Pardon, mo. Ite name is okay. It's okay. It's okay, baby. Boyfriend wẹ wẹ ni do. Boyfriend wẹ wẹ ni do tie wẹ na, wẹ yẹn mu da na wẹ. But the baby now. Ọwọ nu sẹkẹ rẹ o. Ọwọ nu ẹ dian kẹ wẹ. Sọkẹ. Ọwọ ne message, ọwọ ne. Ọwọ ne. Ọwọ yo. Sọkẹ. Sọkẹ, ayo, boyfriend ya, ọwọ ti ma yo. Go and sex. Mo, awa kẹ. Go and sex, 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 sex. Ẹni mi da wa. Sex ya ka wa de wa. Go and sex more. Plenty sex. Wa kẹ. Anyway. Huh? Hey! Huh? Babalawo, mẹ lahọ. Babalawo. Àwa wua. Àwa wua. Gba, gbọmọ mi okha igbe ya, igbe ya, igbe ya, igbe ya, igbe ya, igbe ya, igbe ya. Ẹ na wa, àwa wua. Ibi gbe. Mẹ. Ẹ ya, ọ ya, ọ ya, ọ ya. Never. Babalawo ni a, lahọ. Babalawo ni a, ọmọ ni ẹ kò yẹ wa ya si ẹkẹ gbe. Ẹ gbọ́ na, ẹ rí ẹ̀fẹ̀ wẹ̀. Baba. Wọ mi àpò wẹrẹ a. Uwẹrẹ a. Uwẹrẹ a. Ẹ ọ̀rẹ́, ọ̀pọ̀ wẹ, alágbọ̀dọ̀ rẹ̀, ìsọ̀kẹ̀. Ìbọ̀dà ẹ̀wọ̀n, ovbi iye wẹ, ọ gbe ẹrua ovbi side wẹ. Ẹ! Uwẹ. Uwẹ, ìwọ gbe ẹrua ovbi side wẹ. Ẹ! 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 Ovbi mẹ. Mẹ o daughterless ni a gbe gba o. Ere ni ọ wa mi, that's all. Wẹ na ro ba tọ. Any of myself can't eat aside of my children. Awa. You know what here? Mẹ, awa. Ẹwẹ, bọ fún mi. Ẹwẹ. Ẹwẹ, bọ fún mi. Ẹwẹ. I ka te vbe Jaba na, ọ gbe aso mẹ, uwa si Jaba, wa wẹ hẹ. Wa wẹ khian na nian. Ivie, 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 wa jẹ ọji. Ivie, Ivie, wa jẹ ọji. Wa mi sẹ gie ọlọkpokpo otọ. Ivie. E boyfriend mẹ. Ao, ọgọ mẹ. Ẹwẹn. Isọkẹn. Ọni wẹ ni do tama wẹ o, tafia ọgọ mẹ. Oya, lare, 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 lare. Isọkẹn kọ. Yes o. Wẹ, wa, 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 wẹ. Wa. Take it back to the person no carry out. Make sure where I look for you, where by. Take it away from my house. Babiala, ala. Babiala, ala. Ọ ghe yo ya de go. Cut it away from my children. Ẹyi mẹ ebo ebe biọ. Mẹ do mo no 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 rua no yin ọvberriọ. Idiot. Ebe ke yo wa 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 re ade. I will tell for them. Mẹ ke gbọmọ zua ọba. Wa gualọ wa na. Gọria ne owẹ. Gọria ne owẹ, do wẹ nọ. Gọria ne owẹ o. Vbe ọ wa tie ẹre, vbe ọ wẹ ya tie ẹre. Ẹwaẹn ghe owẹ, ọ wa ti gbo mẹ. Ọ na wa gua ọghe iran. Ne owẹ na wọ ria. Wẹ ne wẹ na wẹ mu ẹwaẹn, ẹwẹ ne u biẹ. Gọria ne owẹ. Owẹ ne gbe, ne u huan, ne u khọ. Ọ ẹwaẹn, ọ, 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 ọ. Ọ wẹ ẹwaẹn. Ne u wẹ yẹ rẹ vbe agbọn. Ọwọ nana. U miẹn ọrria nọ ne ẹwaẹn ru. Ẹwaẹn. Ọkpa nọ eva nọ ni ta lẹ mwẹ ghẹ bun gbe. A wa ne wẹ ni rhie gue. Ọ wẹ I rhie gie uwa vbe owẹ. Ọ wa ọna wẹ ne uwa wẹ vbene ọmọ na ye. Vbene uwa ma dọlọ ọmọ na ye ne ọ ye vbe iran na. Ọmọ na wu rhie rhunmwuda te okhuo khẹ ẹwaẹn. Okhuo khẹ. Ugbegbe ya. Ọna ugbegbe ya, wo gha ugbegbe ya, wa vba wa tisẹ. A tisẹ ẹ wẹ, yẹn sẹtin koko ọmọ na. Ọ hẹ uwa ẹmwẹ na ebo wa ne uwa re, ne ọ ya koko ọmọ na, ọ na wo rhie gu mwẹ. A tisẹ ọghe uwẹ do aro miẹn gu uwa. Uwẹ vbe mwẹ nene evba egbe a? Ivẹ. Ma vbe ghẹ wẹ ne ọ kpoto a. Wa gbe. Ọ wu uwẹ na nian, ẹ wẹ ne ọ kpoto ọ vuọn. U ye fi egbe uwẹ na, te uwẹ ma sẹ ọdafẹn mwẹ egbe a. Wẹ ma bẹghe mwẹ. Iran ye. Wẹ ma bẹghe mwẹ. Wẹ, iwe ne uwa rhie, ne uwa rhie, ne u rhie ọnrẹn. Ẹguẹ ne u biẹ ne uwẹ ẹwaẹn. Ọ wa wo ze na, ọ wọ na ọ rhie na. Ẹbo ya wẹ rhirhi tie ne imẹ, ọ gha tisẹ nọ. A tisẹ ọghe. A ma yan. Imẹ a do wa do a yo, do a yo ya na. A tisẹ ọghe ne uwa rua wa. Ẹwẹn. Ẹwẹ, u tie ẹwẹ ọkhuẹn ni. Ẹ ka be ọdọ, ọdọ sa le bọ, na rhulẹ a do wa be no. Wẹ ne ọ rrọọ, wa tie ọnii sẹ. Ẹwẹn rre wa. Wa gu mwẹ guan vbe eke ne uwa ye. Ẹwẹ lare. Wọ pàdé mẹ, u ladian. Wọ kò ní ẹni. Ẹwẹn. Ma ọ da yi. Wọ rhie nu. Ẹwẹn. Wọ rhie nu, nu rhie. Wẹ do sẹ na nẹ. Ọ wẹ na rhulẹ a tie owa. Na do lẹ. Ha? Wẹ na do lẹ, wẹ, wa na, wẹ, vbene uwa vbe obọ tuẹn. Vbene uwa ru, uwa ya ye ekhue mu mẹ owa, oya ne uwa ru, uwa ya ni vbe ẹvbo na, uwa wa ya muẹn. Uwa, ẹ wa ya muẹn. Ghe okhuo ne u rhie o, ẹwe ghe okhuo ne u rhie. A, uwẹ rẹn uwa mẹ vbene uwa ya koko, uwa ya koko emọ. Ọ na gualọ ọmwa ne ọ yọ ọmọ gbọ sẹ evba na. Guọnọ mwẹ igho. Ẹ kiri. Ọ ma ya wẹ igho dẹ. Usẹ sima. Isagha wa. Wẹ je wẹ wẹ nọ kpoto. Ẹ wẹ na nẹ. Isagha wa vbiẹ. Mẹ mẹ Isagha wa vbiẹ. Jẹ ne gu wẹ na egbe ne oya. Wẹ a do efe ma gu wẹ a gha ka. Wa khuẹ ni. Wẹ mẹ a. Wa ru ẹ nọkpa. Elelije. Do mẹ ba kunu ẹ. U wa kpo vbiẹ rẹ vbe iran na. Ọ ma gbu wẹ vbe iran na. Emwi kherhe, emwi kherhe, ẹ wa fi ẹ, iran na mu ta sa yọ. Emwi kherhe okhiẹ, wẹ, wẹ, wẹ dada wa. Uyo okhuo nẹ. Wa wẹ ke yo bọ ka ọkan na. A gia gia wẹ ya. Ha? Wẹ dada wa vbe wẹ. Wẹ da, ẹ mu ẹ wa. Okay, okay, gha vbiẹ. Ya, lele. Lele, ke wẹ vbe rọkpa. Lele. Ekhue mu ẹ. Ewa ya fẹfẹfẹ vbe ẹvbo na. Eya mu gbe ka isẹn. Ne ọ ma ti mu isẹn mẹ ha. Ẹtin ne wa gu wẹ na wa na, na ya gbe okhuo. Ẹ ọ gu ẹ mu ye vbe ne ma gu gu gba ban ni rẹ. Gbe o. Mu tan mama. Mẹ te mu yẹn vbe ma wa mẹ u lẹ ria. Vbene nọ ne ohan na wa, u na wa kpe vberriọ, fi vberriọ. Ewa. Ẹ, Isọkẹn. Ai, mama sẹ ni khin. Ọ ma dẹ ye emwi gbọ dẹn lele uwa, uwẹ wa vbe dia yi. Ọ ma gbọn ni khin. A i wa lele ẹko ẹkan. Ghẹ ru, ghẹ ru, ghẹ ru, ge, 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 ge. Obi na te fi yọ kẹkẹ te ba lọ. I ma ghẹ, oghian mwẹ khian rhie obọ ye nọ fẹnkẹ. Ituẹ kan na na vbe gbe so emwi a wa mistake wẹ emwi. Ẹ wa nọ, ẹ i wọ na, ẹ i wọ na, ẹ i wa wọ na. Ubi ẹkan wa, ubi wọ ma, ubi ẹkan ọ wi ẹre wa. Ubi gbọ ma wa. Ghe zobalọ, zobalọ vbe ẹrẹ. Kọ kẹkan ma ti tuọ, vbe tuọ ni, alamogun ma ti khuọnmwi. Mẹ mẹ dọ ma rre evba ni, ma wẹ na khuọnmwi, vbọ kan mwẹ na khuọnmwi. Avbe ovbi irẹn ma miẹn, irẹn ma ti rhie, ne ọ ya ha wẹ te irẹn yo na sẹ irẹn je quarter, irẹn ma na miẹn wẹ, ẹmwẹ ni khin. Ọ wẹ irẹn vbe tutu wan vbe nene, dia wo ya mu evbare nene. Mẹ hin gha ru uwa na, ya, a i sa vbe evbare ni kun ẹzin nẹ, ma ya rre evba ni. Ma ghe la, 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 mẹ. Ẹwẹn. Okiekie emwi ne ọ ya kọn. Ọkhan, ẹ ko ghe wẹ, wa ghẹ wẹ wẹ. Ẹwẹn. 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 Isọkẹn a ye uwu owa wẹ. Isọkẹn a ye uwu owa wẹ. Ẹ a vbe ra mwẹ nọ. Hàn? Ẹ a vbe ra mwẹ nọ. Orhiọn mwẹ mẹ i sotọ ba mwẹ Isọkẹn. I vbe rẹn sẹ wẹ, u gha wẹ ọ vbiẹ. U gha wẹ Isọkẹn vbiẹ. A mudia, eni uwẹ na i kpaegbe nẹ, ovbi ẹre wẹ, wẹ i khian emwa kpọnmwẹ rẹ. Ma bẹ osuọn gie. A? Isọkẹn a ye wo gugẹ. Ẹ kpaegbe. Ọ ka mwẹ ka Isọkẹn. Unu na ghẹ otọ vberriọ. Otọ le mwẹ vbiẹ bed. Ọ mwẹ mwẹ. Otọ ne ọ vbe vbiẹ ni manage vbe nọ. Ọ wa lo ye evba ni, ọ gbe iwẹn guerriọ, ọ nene wa sọn. Gbe, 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 gbe. Ikpe ẹ mu imẹ sẹ. Ọ ma gu wẹ ku. Ọ ma gu wẹ ku. Ọ ye rre owa, iran ya gie mwẹ khian, e boyfriend mẹ. Isọkẹn a ro, gu wẹ lovbiẹ vbe uwu ọkpa. Wẹ i se ni rre, wẹ i se rubbish ni rre. Hẹn. Wẹ i vbe ru na, deghẹ nọ, deghẹ nọ, wẹ i vbe gualọ dọkpa vbe do ya gbe 2 months vbe owa mẹ. So that ne uwẹ viọ odẹ, ne a vbe na khian kuẹ. Owa ni gu mwẹ Isọkẹn, ọkpa nọ. Ọni wẹ vbe mu ye. Ọkpa, ẹgua, ẹgua ikpe ẹre guọkua ẹre. Yes, sir. Yeah, they were not one. They ne. La sẹ mia e. Ẹbọ kan mwẹ. Ọnise. Gọ e la ogo, iwe ni wa hama wẹ, wa wẹ egbe a gualọ ikpimẹ ne uwẹ, wa ye owa, u ya rhie Isọkẹn owa na. Rhunmwuda owa ni gu Isọkẹn, wẹ na ọni ma vbe uwẹ ya ku vbe ẹvbo na, sẹ vbe igba khian, wa rrie owa, Isọkẹn ya ku owa ni rre. De vberriọ, wẹ egbe miẹn mwẹ, wẹ mwẹ ne I ta na. Ja ma sẹ vberriọ nian. I tọ wẹ mwẹ nẹ, wa mu egbe tie mwẹ. Sọkẹn mu. Sọkẹn mu. Okay, wẹ yẹn gure wa. Ọkan wẹ. Uwu wọ bia. Uwu wọ. Wa, ọsọ vbene ma, uji ma ya baba na. Ọsọ vbene ma baba na. Ẹ ya vbe na to mu kọmọ na ya rriọ. Ọha nẹ vbene ọ rrie owa. Ọ wọ tẹ. Brother. Ẹ mọ tẹ. Wẹ du se ma. Brother, wa vbe gele le bana ma ya kpọlọ. Rudi lọ la vbe rrie ẹbẹ, wo ru ma wi wi ya wi rrie ẹbẹ iye. Ya gbe kpa yo, ọ gun. Wa do mu mẹ ya, unu mu mẹ. Ẹ wọ gbe kpa yo, rubbish yo, do do we na. Hey, gbogbo na do so, ya wo wa. Ye, wẹ vbe ta wọ mwẹ wẹ gbọlọ egbe kẹ, understand? We are Ẹbọ mẹ wẹ gbinna, ẹbọ mẹ wẹ wẹ gua fi kpa ẹgboko. Ọna mẹ gbe wa ko ere dẹ. Ẹgboko na mọ le, gbogbo ru a o. Gbe wa ko ere na do ya gbe zẹ ba yo wa na. Wa bẹ a ba ya yo. This way like again uta. Understand? Ẹhẹn, no like uta na. Because ebe wẹ, bi a mu wo fie fie, u ghi vie ne gẹrẹ wa ru, bi wo ten. O fie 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 ro ve la ẹmwẹ. Eh? Ne uwẹ like uwa ka wo ku like Asia nuẹ, ọmọghọ, umu. Ye, ye, ya mu ẹko nẹ, ne u do gu mọ mu nẹ. Sia, mẹ, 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 mẹ. I gha wẹ ẹwaẹn, ọ i kpa ma vbe girlfriend wẹ aro. Eh? Ba mwẹ okhuo vbe, ba mwẹ army mi, tuan ne ọ ma vbe sọkpa sẹ evba. Ọni ma vbe ọ wẹ kẹ. Ẹwaẹn ye kpa. Vbe girlfriend ni ma o. Ẹhẹn, na wẹ. Wẹ wa sẹ ẹwaẹn ni mẹ. Sẹ ẹwaẹn mẹ. I sẹ ẹwaẹn si mẹ, ẹ si mẹ o. Sẹ ẹwaẹn mẹ, wẹ wa sẹ ẹwaẹn mẹ. Ẹ tuta sẹ vberriọ wẹ, wẹ te vbe a gu ituan. I gha gu ẹguan, ma vbe ku, a miẹn ẹbọ ne ọ ma tie mẹ vbe dẹ. Ituan na do vbe wẹ. Nene ituan, ẹ ya obọ ẹghe mwẹ. Ekene ni rhirhi a la, ọ lele mwẹ la. Ituan, ọ sẹ emwi na ye kpa. Wẹ wo. Ituan, kẹkẹ wẹn o, ifo kpa ya yẹn ba wa. A vbe miẹn amẹ sẹ. Emwi mẹ gha suẹn nẹ vbe ẹvbo na. Erriọ ye na miẹn wẹ ẹghẹ nẹ, Oshomila na wo ghe ring road vbe ẹghẹ ni. Vbe ẹmwẹ mwẹ a gha sunu. A mudia, mudia. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn, ladian. Ladian. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn, ladian. Iku wẹ guan. Dẹdẹdẹdẹ, to tai. Eh? Vbe ige mẹ wa uwẹ, u na wa rua. Hey, si wẹ nẹ. Kizẹ ra do mọ vbe do to mẹ. Vbe wa na hin na? Etọ biẹ, wa ghọghọ yọ. Ẹwaẹn, vbe uvbi ọhan na mobọ wa uwẹ vberriọ, ne ọ wa ye ikpa wa rhie aro wa vberriọ. Ọ na dobọ uwẹ ni ti, wẹ mẹ titi mẹ gu mwẹ guan. Ẹ ikpa, ọ te mu office ese, imẹ, imọ ya zọ ẹvbo na. Ọ te mu office ese. Hey! Ẹwaẹn. Iye mwẹ. Ẹwaẹn. Emwi ne u ta vbe ẹghẹ ne u gele mu ẹsẹ. Ẹn? U gele mu ẹsẹ ẹwaẹn. Oi, vbọ sunu? Sọkẹ okhuo nọ sha. Uyi ọhan ni mu uyinmwẹ egbe. Imẹ ne I kevbe khian vbe ẹvbo ne mẹ miẹn ọmwa vberriọ, ne ọ miẹn mwẹ vberriọ. Ọ ghi ne ọ wa lo miẹn tuẹ ọmwa. Mẹ i gualọ otọ ẹse, mẹ te a ru Yoruba nọ. I wẹ, ah, ọmọ ne ọ vbe do ta nọ. Ẹ o, ghẹ, Isọkẹn ọmwa na si a re. Mẹ ma ka khama uwẹ. Vbene uwẹ wa ru ẹmwẹ na, vbene uwa vbe ru ẹmwẹ uwẹ na, ẹ i mwẹ wẹ ku. Ẹdẹ ọkpa ne te wa fi ẹ, ne a wa ye ne ọ rhovbiẹ wẹ, ọ ghi san mu mwẹ. Vbene ọ wa ru ẹmwẹ uwẹ na, vbene uwa wa ru ẹmwẹ egbe na. Ẹ si a re. Erha wa ru yanghan yanghan nian, na miẹn vbe iyẹn yọn yọn, Alpha and Omega, vbe iyẹn Oduga. Vbene ọ wa erha wa tẹn wẹ mu na nian, my brother, wa khian wa ruẹ. U ma miẹn emwi ru, u wa guan wẹ, ọ ru aro, wa wa ru Isọkẹn aro. Ẹ do ya gbẹzẹ ba rrie ye owa. U wa ẹghẹ, ẹghẹ ni, ẹghẹ nọ na wẹ iran rre vbe akhuẹ, iran rre vbe uliẹ. Ẹdẹ gbegbe nọ, ẹdẹ gbegbe na miẹn vbe agbọn. U wa bọ wẹ, u wa bọ wẹ, u ke bọ wẹ si gba hẹ gba nẹ, I trust wẹ, ẹko na. Ii, ọni wa gbe mwẹ ba na. Ẹdẹ ọni. Wẹ gha ọni wẹ wa iri orhiọn. Hey! Wa yọ ni abu wọ de zẹ vbọ sẹ. Eri mẹ wa ta wẹ rhunmwuda emwi ne ọ zunu ni wẹ rhunmwuda ọba. Hey! Ẹ wọ ya mu office, ọmwa lele wẹ ku ya mu ofiọ, u bebe nian. Etu ẹwẹ! Ọmwa o. U kere wa mu ẹsẹ. Ẹ ke na rrie. Ẹ ma wa wa emwi ne ọ wa ma miẹn. Wa ko de girlfriend wẹ rere ye kpa rria ọ wa. Imẹ mẹ. Wẹ ma gẹ na ye kpa rria ọ wa. Igẹ mẹ ni ọ. Igẹ mẹ ni ọ, ọmwa na ye kpa rria ọ. Ọmọ, okay, igẹ mẹ ọmwa na ye kpa rria ọ. Wa wa kpa. Wa kpa, wa wa kpa. Somebody help! Wa wa kpa. Amagba. Ene egbe ya wa. Ezo ne uwa rre kpọ ghe erha mwẹ vbe erha. Ọkpẹ ne I ke khama ruẹ ne u gualọ mwẹ. Uwu a ya vbe ne ẹtin mwẹ sẹ, ẹ i khẹke ẹdẹ ra dee, I ma sẹ ma rhie vbe okhuo. Vbene ọ ye na, mẹ zẹ ne erriọ wẹ, ọ wa vbe sẹ. Rhunmwuda egbe ne iran na mu na, egbe ne ọ kẹ. Evba sẹ evba, erha mwẹ ya ye ọtẹn mwẹ gbọzẹ ba ye vbe owa, wẹ ne ọ tuẹn rhie ẹre, ọnii nọ wẹ, wẹ ghi ye esiri mẹ zẹ vba rre. Ebiuwa, ọghe ne uwẹ tama mwẹ na vbe sẹ gbe, ma kue yọ ni ẹghẹ na. Wẹ kue ẹmwẹ ne uwẹ ta na na vbe sẹ gbe ni gbe, ma i khama ruẹ, tama uwẹ, a ma rẹn ẹdẹ na. Emwi ọkpa ni mu ruẹ wẹ, ẹ i na sẹtin si uwẹ. Emwi ne a ru mẹ na, emwi ne a ru mẹ. Uwẹ i ma sẹ. Emwi ne a ru mẹ. Ẹ o, ne iran wan. Ugie ya uwẹ I gha mwa nuẹn, emwi ya ne ọ sunu na vba la. I gha mwa nuẹn, de emwi na hia koko ẹe? De Ebiuwa. Ugie ya obọ iran na. Ọ keghi sẹ ẹghẹ nii, ekhọe gha khama mwẹ ne I ya fia. Ne I ya fia. Wa kue ne I ta ne I ya fia. Isẹ. Owa khuo vbe na rre na, gbogbo vbe baba ne ọ tọnọ ne iran gie owa na gbogbo. Uwẹ wẹ ne imẹ ya yin baba. Ha? Ma vbe uwẹ hẹn wẹ ma vbe baba. Ha? Baba kpankan rẹn obọ ọkpa, baba ma guan. Ọ wẹ vbe do sunu. Ọ wẹ ne I ya khama ẹre. Ha? Mẹ mọ ne I khian khama baba wẹ ne ọ la owa ne ọ gu iran dẹ. Ẹ tuma ma rẹn vbene iwinna ẹre ye. Ẹmwẹ gha rre nẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ nọ. Ẹ wa zẹ egbe, wa zẹ egbe, kẹkẹkẹ ne ọ rhirhi ya fẹ khọre wẹ, ne uwa die owa, ọ gie mwẹ ne I rhie ruẹ. Egbe wa wọ mwẹ nẹ, egbe wa wọ mwẹ nẹ. Na wo gbalọ mwẹ, a te na mwẹ, egbe ya khian mwẹ. Ẹmwẹ iwe na, mẹ i te tota ye evba ni, mẹ i te ye odọ. Ẹ i vbe te viẹ na, ẹ te da nọ. Da mwẹ vbe orhiọn. Sokpan ọkpa nọ, I mwẹ emwi ne a mẹ tin. Emwi rrọọ. Ne evba sẹ evba, ma vbe baba, ma vbe iye gba rẹn. Usẹ, ọ ma kue. Uwẹ te kun iran wa ruẹ vbene ọ ye. Ọ wẹ mwẹ ru na. Ha? Ọ wẹ mwẹ ru. Ne a gu baba guan nọ rhia. Erriẹ. Ghẹ lahọ. Ma do a khian nẹ do vba wẹ ma. Ọ rre do vba wẹ ma, egbe mwẹ guẹ. Egbe mwẹ guẹ Sọkẹn. Egbe wa vbe a ye odọ ni mu. Ọmọ ẹre odọ ni ne a lele ku ma kpa ya rre evba ni egbe do wo rre ne mẹ i sẹtin ye odọ mẹ ghi do. Ọni sẹ eso, eso. Deghẹ ọ ya gha do do amiẹn. Ya gha do do amiẹn. A ma guan ọ ru ẹse nẹ. Ọ dẹlẹ vbe unu. Ọ dẹlẹ unu, ọkpa ni tota ye odọ ni iran lele vbe ku, ọwọ vbe rre, ọwọ vbe rre mọ ekpa. Irẹn, vbe baba nọ, ẹ vbe mẹ, ẹ? Ẹ, ọ rre do ye, mẹ ovbi ẹre ne khian kpẹ. Wa zẹ egbe ẹre, a rre nẹ. Vbene uwẹ ne khian. Kọ. Ẹsọkẹn nọ tututu ghẹ rhie, irẹn miẹn ọmwa gugu ayọn kpiyọn kpa wa rre evba. Ẹ na wẹ ne I vbe sẹ evba vbe ya da to. Ọmọ, you tell me. Gọe, wa wa wẹ emwi sẹ vbe ẹpo. U la ughẹ, ọ ya rhie Isọkẹn ladian. Rhunmwuda wẹ na ta na, emwa na gu Isọkẹn, ẹ gu ikpe, ẹ gu okhuẹ, ọ wẹ boyfriend vbe na khin. Ẹ gu Isọkẹn. Ẹ bọ ma na rhie la. Uwẹ future husband. Okay. Owẹ fiancé mẹ, future husband vbe eje na. Wẹ ya rhie Isọkẹn, wẹ rhie ladian. Rhunmwuda wẹ na rhie ladian, a wẹ nọ ke ya ruẹ. Ẹ i yan osuẹn gha rua o, ya ruẹ. Erriọ iran mwẹ o, erriọ iran mwẹ, iran vbe ra mẹ. I ma emwi iran gualọ vbe egbe ẹre. Ẹ? I ma emwi iran gualọ, iran rhie ye owa vba ni. Ẹ? Erriọ I vbe wẹ, I vbe họn wẹ Isọkẹn mu ẹko. A mu ẹko nẹ, iran wẹ baby mwẹ mu ẹko. Ne uwẹ ta kherhe na, iran te rhie mẹ. Igbọnọ wa. Iran te rhie. Igbọnọ, isun wọn ma vbe ekẹn. A oniyan wa vbe wẹ pam vbe ẹdẹrriọ, ẹghẹ mwẹ te gbe mu gaga, iran wa rhie ẹvbo vbe. Ikhuẹ kua. Okay. Ya ma yan, I ma deghẹ gha ghẹ da. Wẹ rre kesa. Your friend will need to tell me, tell me, ke to be there. Ọ gbọ. Ẹro ewu ma mwẹ, ẹro ewu. Itọ mwẹ, ọhọn wẹ ro vbiẹ mwẹ. Itọ mwẹ nẹ. Imẹ mwẹ ni a tama uwa, ne ọ ghi ghi emwi ọkpa ghe rere irẹn sa. Eh? Ọ wẹ rere irẹn sa. Ta lọ gbe? Ah, you no know the story. Uwẹ mẹ nọ ta. Baby, what? Honestly, my dear. Baby, what? If I want come out, I'll drag. Come on, you don't know the story. You know better. Eh! Oh, wow. Eh! Don't do. I respect you. No, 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 my. Hey. Osa wẹ sẹ ure o. Ure, la okhuo, yo Osanobua wẹ lokun imian o. Ya rhie ọtuẹn. Rhie ọtuẹn ne u rhie rrie owa la okhuo, emwa na i guẹ. Ẹyin ọshare gha rua odẹ la okhuo. Rhie kpa. Mẹ, mẹ. Mẹ. Wẹ na te special dog. Wẹ se special dog wa gbe. Then hama, u gbe boyfriend wẹ guan. You wa what tell me no ya bẹ. Okay, kẹ wẹ no go sam ẹwẹn you are. Erriọ nọ. Ah, baby hama. Ẹwẹn kita. Baby hama. Ẹwẹn kita. U mẹ ni rhọkpa. Mẹ dẹghẹ ne wẹ gba gbọn ma khu wa eva. Ẹ o lare. Vbọzẹ ne u ma na khama e boyfriend wẹ ne ọ wa ne ọ tota ma ghẹ wẹn? Vbọzẹ u ma na khama ẹ? Ẹ gbẹdẹ gbẹ dan, wẹ du, wẹ shi. Wẹ ni tota na, e girlfriend wẹ wu. Wẹ na mu ọ na yi. Gẹgẹgẹ. Wẹ na ma ma na yi. Wẹ ni tota. E boyfriend mẹ koko. E boyfriend mẹ. Ẹ ti ẹwẹn yọ, yọ o, si a e. Baby, ni si. Wa yọ mu, baby, no feel ẹwẹn yọ wa o. Ọ yọ wa o. Gẹ ni tama o. Obọ eveva wẹ ne I ya gbalọ. Wẹ. Ya gbalọ rhunmwuda wẹ ose. Avbe ọtẹn mwẹ uwẹ vbe nọ ye, u kere iran die owa. Mẹ ye uwa. Ọmọ tó rí ọtún ẹ̀ gbọ́. Agbẹ̀rẹ̀ rí ẹni tàn. Mẹ ye uwa. Wẹ, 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 wẹ. Egbe agbọn ma khu uwa, mẹ a rhie ne ọtẹn mwẹ kpa, mẹ gbe miẹn na. Ẹ rie. Rhunmwuda ẹ ye uwa. Ọtẹn mwẹ rhie ya vbe nu rhie ya. Ye kpa, iwa ti yọ la owa. Iwa ti yọ, ẹni nọ ya ru, la. Mẹ vbe friend ọtẹn mwẹ. Ya rhie ọtẹn mwẹ kpa. Rhie, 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 rhie. Ya rhie kpa. Wẹ gẹ iri, iri o. Lọmọ ye ni tan ya ru, la rhie, agbẹre. Iran ya emianmwẹ, iran ya emianmwẹ, iran wi ru, wẹ sẹ mwẹ. Abi o. Sẹ mwẹ. Ivie, sister, igho vbe imẹ sẹ evba, a o gha lẹkẹ. A o gha lẹkẹ, iran ku ne iran ghe. Isọkẹn, ọ rre ogbe boyfriend mẹ. Ọ wu. Ọ wu. Ulu ne ọ fian ya rhie ye evba do. Iye, okeke wẹ gbe na. Wa te vbe mudia na, ne I get attention ghi Bizugbe nẹ na. Ah, ah, ọ ka wẹ gbe. Ah, at least, Bizugbe a rre side mwẹ nẹ, mẹ te ya kue fua egbe. My sister, dadọghọ wẹ ghẹ vbe Sapele Road. Iwinna dadọghọ mu dadọghọ. Ọ i mọ wa mu mu. Ugie ọgua wa vbe mu mu wẹ. Dena ni khin vbọ yi? Vbọ ya kan mẹ? Ọ ka wẹ gbe, ọ ka wẹ gbe. Boyfriend nẹ. Vbọ wa ni? Okay, that means wẹ ma trust boyfriend wẹ. Iwikue. Ete ni ivbi ahọn, iye wẹ Isọkẹn mwa. A mu ẹko nẹ, e boyfriend mwẹ mu ẹko nẹ. Wẹ ni khian mwa gbọn mwẹ rẹ gẹ. Boyfriend wẹ ni fia nẹ. Wẹ ni khian mwa gbọn mwẹ. Ugbẹn vbe Isọkẹn ma gie egbe ọkhọ ẹ. Ọ rhọkpa iran wa ni wa yu ẹre ga ẹre. Hẹ, wẹ sẹ o, try. Baba dọmọ, u ladian ba. It's okay. Egba khian ẹwẹn ohuẹ kevbe egba khian ovbi a gha te sẹ ẹghẹ Isọkẹn ne iran rhie kpa tama. Wa Gba khian, gba vbe gba khian. Egbe ne a ya ye ẹse. Gba khian Isọkẹn wẹ ma miẹn okhuo. Gba khian wẹ Isọkẹn ne a miẹn ọdọ. Ọ ghi gbinna kherhe ọsọnmwẹ ne ọ ma sẹ baba. Ena ya fẹ, ẹ i gha tama ruẹ kẹdẹ ya do wẹ, vbene ẹmwẹ wa ke sunu, ya ko ya ivbi ekpa gha ti sẹ, ẹmwẹ na fo odọ, owẹ ẹmwẹ, ẹ ti ya ivbi, ẹmwẹ, ẹmwẹ, ẹmwẹ ọ vbe kọ ẹvbo ọtobọ ẹvbo ni, owẹ ẹmwẹ a ye, a vbe do khama ruẹ. Okay. Ni a rre evba, I do jẹ vbe rre. What is wrong? Erha mwẹ wẹ ne I rhie ẹvbo egbe a. Ọ wa wẹ ma na fo nẹ, ọ wẹ ne ẹ rrie owa. Mẹ wẹ rhie owa erha vbe rhie ẹre. Ọ na wẹ ne iran rhie ẹre. Ẹ te iran te koko gbe wa vbe evba. Ẹ te ma vbe girlfriend, ẹ te koko gbe wa. Wa rre emwa, ẹ rrie owa o, emwa na fo nẹ. Ogun ogbu ẹ, a rre evba. Odẹ ne imẹ ta na nẹ. Ena mẹ ta, ena mẹ ta. Ghẹ, imẹ ko tọ ẹmẹ kherhe kherhe nian nọ, yi ko ya mẹ tọ mwẹ, ọ da wẹ, ẹ do wẹ, ọghọmwa. Ẹ a ta, ọ wa rhie mẹ egbe mẹ ta, ne ọ ka mẹ ẹmẹ guan yi. Ọ gbe ukpigbe mwa, ma gbe ukpigbe mwa. Emwa mwa ne uwa vbe ẹmwẹ, ọ ne uwa mwa mwa na. Wa na ba do ye ọvbokhan na ya rhie imẹ wa wẹ, eti eva, a khian rhie okhuo vbe owa ọkpa, erha ọkpa vbe iye ọkpa biẹ iran. Erriọ ọvbokhan na zẹ kpe vbe owa ba, kpe vbe owa ba, ẹwaẹn i mu ẹko nẹ, wẹ ya mu ẹmwẹ rria. Owa na gu ima rhọkpa. Rhunmwuda wẹ mẹ ma rhie ebi, kakabọ mẹ ma rhie ebi, wẹ rhie okhuo vbe ghẹ, wa wa yọ na mu ẹmwẹ rẹ baba, owa na gu ima rhọkpa. Eban wẹ wẹ guan. Eban wẹ wẹ oru wẹ tẹmwẹ ne wẹ oru wẹ tama mẹ. Ẹ ọghe egbinna ne iran gbinna ni, ọ wẹ uwẹ ma rhie ebi uwa ghẹ ẹmwẹ nọ, ẹ wẹ oru wẹ tama mẹ. Mẹ vbe tama wẹ ne wẹ ẹre owa na, rhunmwuda wẹ mẹ sẹtin lele uwẹ gha rrie owa ẹtisẹ ne I ya diguẹ, a ma wẹ te a rrie okhuo. Ẹsunu. Wa ma fian ma rrọọ. Dọmwẹ emwi ọkpa ne uwẹ ne imẹ ru wẹ re, ne uwẹ lọghe mẹ ba, wẹ gha re ta rhunmwuda ne ovbi ọkhan na kere ma nian. U gha kpa iran vbe ẹwaẹn vbe, mẹ ka mẹ nọ kpa. Erriọ a ghẹ dọkpa, ẹko zuo, I ya ye uwa yọ ya re nian, owa na, I ma fian ọmwa mu nẹ, owa na, owa vbe, wẹ a ko mẹ. Wẹ wa ko vbe. Wẹ fian fian ma. Rhunmwuda na wa vbe mu ẹbi ugha kpa, wẹ ghẹ ivbiẹ. Wa yo wa mu emẹ ria nẹ, mẹ i fẹ i tobọ mẹ mu ya. Wẹ vbe ya viọ yin, mẹ de nẹ na. Emwi ne ọ vbe rre uwẹ ọdiọn nii, wẹ na vbe sẹtin mu ẹsẹ, ne ọ vbe rre imẹ ọdiọn, mẹ a vbe mu ẹsẹ. Mẹ a vbe mu ẹsẹ, Amaguan. Tẹlẹ mwẹ rre ma sọn nian. A wọ rhia. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Mẹ ma ru, rhia ẹre. Amaguan, u rhia ẹre. Ẹmwẹ okhuo wẹ wa biẹ yi na. Ah, ẹ wọ biọ. Ẹtu wẹ gie ẹdẹ na nia. Ẹtu wẹ girlfriend wẹ gie na nia. Ẹtu wẹ girlfriend wẹ jollificate na nia, abi? E come dey pain me when you don burst my woman eye. I got me you rest for this one. I no go fit rest. Emwi ne ọ wa sunu na, na wa ko rhie girlfriend wẹ rre ne I ye kpa rria owa. Ọna mi na. Ugbẹn mi na. Say na no rhie girlfriend wẹ ọkpa. As in, one eye go blend. No be jojo, wa igbina. Igbina na ọ sef ni. Thank you, my sister. Thank you. Wa ko wa zegbe. Bros. Zegbe ni ma ko gbina. Yes. I no go gree o. Wẹ guan ni. Eh? Ah! Iwa. Ẹmwata tama mẹ. Mama. Ah! Ibọnu mwẹ sotọ. Wẹsi. Wẹsi. Ọna ti mẹ wẹ na nẹ wẹ. Emwa ma ne emwa na gha ma. Wẹsi. Na mẹ gha mu wẹ tọ wọn. Vbene uwa khẹke ẹre gha do tama mwẹ wẹ ra. Oh! Wa dọmọ. What is it? Wa do go. Zẹ vbe erha mwẹ, okhuan mwa mẹ. Sigho, sigho. Okpia. Ẹ gele guan ẹkan, ọdọ wẹ na gbe. Ẹkpẹnugo. Ẹkpẹn wẹ mu ẹmu evba. Emwi ọghọghọ ni khin. Okhuan mwa nu wẹ. Ọnii ne ọ rua o, wa rhie wa vbe rua o, ba agan wa vbe gbe ni. Nene okhuo rhia nọ. Baba, ovbi na rẹn nọ. Ẹ nọ ma wẹ. Rhie wa ya gbe. Ovbi na rẹn vbe ẹvbo ọkẹ na. Ya gbe. Ẹkpẹn ughi, okpia. Ẹkpẹn biẹ ye ẹvbo. Awa wa, obuwẹ ma na rhie, ẹ ma na rhie baba. Ovbi epa gha te sẹ ebi uwa. Ovbi aro. Ovbi aro. Igho ovbi a gha te sẹ ebi uwa. Awa gua. Ọ gha ovbi a te sẹ nọ, ẹ la wa na. Ẹ la wa na. Ẹ vbe na ta ẹ. Ovbi a te sẹ, ẹ sẹ ki la wa na. Ẹ wa na, wẹ sẹ ki rhie ovbi a gha te sẹ, awa gua. Will you go inside? Wo, rhie okhuo mwa ni ẹ, ovbi a nọ, ovbi na ẹ. A te sẹ. Na wa bene na, a gha te sẹ wa. Ọgbẹ o wa gbọn. Ẹ la wa na, ẹ vbe na ta ẹ. Baba. Otọ wẹ. Nonsense. Wẹ biẹ ẹmwẹ na ye ma guan. Ẹdẹ wa ma guan. Ẹ mi nọ egbe. Ewe do khama wẹ na wẹ. Eni na guan, ọni ma rhie na ẹtin kọn. Ihunmwu, ifu, ọ ma rhie na ẹtin mwẹ nẹ baba. Ẹ? Ewe do khama wẹ. Ugbẹ ko wẹ ne ọ ma ma na ne ọ wu yẹn na. Ẹdo mwẹ. Vbene uwa o, ne uwa ya ye, ọghe uwa mu ọghe mwẹ dia. Vbene uwa ya gbe ovbi a gha te sẹ. Iwẹ ne u kpa egbe na ne u ya ima gha sẹ vbe vberriọ, uhunmwu ọmwa. U fail to say that again. O i mẹ ka gbe ya ma te sẹ. A te sẹ. Baba na kpọ ni khian. Baba mẹ fail. Eni egbe ni khian ni. Baba mẹ fail. To say that. Baba, enu wọn na kpa egbe nian. Ẹ? Uhunmwu ọmwa. Wa u. Baba gbẹ pa. Wa u. Baba wẹ ye bu guan na. Wẹ ye bu dia. Now. Nina guan, abi? Pardon mọ. Wa. Lahọ, lahọ. Wẹ. Lahọ, lahọ, iyabọ, lahọ. Iyi wẹ wẹ dọ vbe. Ọta mwẹ. Ọta mwẹ. I ma wẹ dia. Enu ya ka wẹ no ka wẹ. Enu ya ka wẹ te ya de wẹ do wẹ. Wẹ ya de ba. Wẹ. Wẹ ni wẹ, wẹ, ẹre, ẹre wẹ ya yi wa ma wẹ. Te vbe erha ọmọ, ọbọ ni, ọbọ wẹ a ru wẹ yẹ, ọbọ ni, a bẹghe a yẹ yọ. Ọbọ na wẹ vbe ifu. Ọbọ ni, ọbọ wẹ vbe erha wẹ a yi. Wẹ vbe, wẹ vbe, wẹ vbe ifu. Erha wẹ a yi, erha wẹ a yi, erha ọmọ. Ọni ekun case. Wẹ, eni wẹ, eni, eni wẹ, wẹ, a biẹ ọnọ wẹ yẹ, wẹ mẹ. Lahọ, fọnmwẹ iran vbe ikpe na. Lahọ, ma ye fo, ikpo ke ba nọ rrọọ. Ẹhẹn, zẹgiẹ ta, ọ ne wa mobọ kan mẹ vbọ. Ẹn, wa mu mẹ da mudia. Ẹhẹn, ta, ta, ta. Ta. Lahọ. Ọni fian wẹ, papa. Uyinmwẹ mwẹ tama mwẹ wẹ, uyinmwẹ ko nọ. Lahọ. Ne iran ghi rọnmwẹ egbe, mẹ mu ẹzọ fua ne mẹ ghi gui ba ye ẹzọ. Ọna mẹ ka tama bẹghe, wẹ a mu wẹ, ye nọ do. Ne mẹ ma rẹn rọ, inu vbe a ka uwa de do rinmwian. Inu ne eva to wa. Wa ru mati, mati, mati. Awa, wa. Ya wẹ ni ghẹ, ege ni ghẹ ni ku ya ghe ke ma wa de wẹ ni ya ghẹ. Nọ ma sa vbe fẹ, ya ye. Wẹ ke mẹ guan. Ya o, ẹ ke mẹ ka wẹ de. Uyere. Uyere, ka wẹ, uyere. Ni gua ka ya. Ni gua wẹ de. Iyoko, otọ ne ọ rre iyoko ma na, otọ dan nọ. Na ya tota emwa na si rhọkpa ma dee. Wa khẹ. I te vbe do wẹ, ẹmwẹ emwi na i do a do tie nọ, iyoko wa vbe. Tie dan nọ. Mẹ wa vbe te rhie mwẹ. U ma rhie ye otọ ni na, ẹ na ya ke otọ ni ọmwa na. Ọ da vbe a rre. Ẹghẹ ne uwẹ vbe a rre na, I ya ma vbe obọ ke vbe. Yo, ọrọmwẹ uwa, ọrọmwẹ uwa, ma khin ruẹ. Na wẹ ne I zẹgiẹ rhulẹ sẹ edian na, zẹ vbe na gba khin ne ogie, na wẹ ne I zabọ do. Na vbe suicide vbe odọ. Aye, aye, gbe, aye, gbe, aye, gbe, aye. Ugbo, ugbo. Iro ni mu rre ruẹ na, ra egbe ẹvbo na, I gha khama ruẹ wẹ ọ ma wọ mwẹ. Egbe ẹvbo na wọ mwẹ, ra vbene imẹ dee na, vbene ima na zẹ oya vbe egbe, igue na, I wa do gbe mwẹ, wa do gbe mwẹ. Wa na do ẹvbo yo. I gha ye. Iyo ni ye do. Emwi vbe emwa ni ye do ni. Ugbẹnso a gha họn, a wẹ iran ye unu, a wẹ iran gu. Iran vbe danmwẹ ghe. John, wẹ ya, wa yọrọ yọ. John, ibu wa ya rrie evbare, wa ya tete emwi gha vbe. Ye wa, a ma dian yan agbọn. A i vbe ye. Okhuo ne ọ gu mwẹ, okhuo ni wẹ mwẹ, wẹ na ghi ye na. Gha sẹ ẹre. A deghẹ I khare wẹ I gha sẹ ẹre, ẹ i ne iran wa ya sẹ ẹre. Ma ma gbẹn hia ya gualọ. Rhunmwuda ọnii, I gha sẹ ẹre a ke wẹ, iran gba ọghẹ, a ke miẹn wẹ ye. Ọghe ọnii nọ, Idobo ẹrẹdẹ, wẹ ọtẹn ọvbokhan uwẹ, ọvbokhan imẹ nọ. Understand? I ma da nẹ. Idobo ẹrọ, but ọghe Ẹdo nii, imẹ dẹdẹ wẹ khian na. Keke ma, ẹdẹ gha kpa. Ya gha rrie. Wa vbe jo, u vbe ya, u vbe rere. You understand? Lahọ. Sokpan ọkpa nọ, ya ru mẹ, lahọ, kakabọ gba ru. Wẹ mu. Nọ khian ya mẹ ya sẹ ẹre ke wẹ na. I ma vbe ọse ovbi vbe ẹvbo na. Sokpan wẹ, ẹ i mu obọ wa zẹ zẹ vbe ọse. Ọtiẹn ma. Ọtiẹn. Ọtiẹn na wẹ sẹ ẹre. Ẹ ghi rhọkpa wẹ, I ma vbe ho na miẹn wẹ I rre I do họn wẹ, ẹko ya vbe ya wo wo. U gha sẹtin wẹ ọna mẹ, I gha sa wẹ ẹse ya rre. U gha sẹtin wẹ ọna mẹ, a na miẹn wẹ I rre, I do vba ẹre, I gha sa wẹ ẹse. La wa la. Ma rẹn. Ọna Ẹdo ji ma rre, wẹ mu ọkpa, vbene uwa kpa sẹ vbe ẹre na na, wẹ ya khuọnmwi yọ, ẹtọ ya mu sẹ. Wa hẹ. Wa jo ji ma rre, ọgbẹ wa gha dee. Ma ma gbọn na sọ. Ẹ ma fian. Saguẹ rọ, my brother. Wẹ ma vbe wẹ na vbe stroke sọ epa. Ẹ ta epa mi. A wẹ last time na wa nọ. Ye wa e. Aye wa e, ye wa e. Mẹ nọ o, ọse na gba yan ne owiẹ. Ladian, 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 ire o. Iye ọse mwẹ. Wa gha sẹ mwẹ o. Emwi ya ye. Emeni. Ko jọ wẹ ni vbe do miẹn uwa. No be. Sosa. Ah, na Sosa. Ye why? A girlfriend mwẹ vbe owa wẹ. Explain what? Vbene ọ tama mwẹ. Iye mwẹ ye why? Wẹ ne imẹ tie ọghọ mwẹ. Wẹ ne imẹ tie ọse mwẹ. I khian kpa gha rrie Ẹdo, I na khama wẹ na wẹ girlfriend mwẹ na, I gu mwẹ gha gba ọghẹ. Ye why? Ọna wẹ ya tama wẹ rre. Gu mwẹ gba ọghẹ, u na mu ẹko nẹ. Ọ khian biẹ biẹ akhuẹ nẹ. Ye why wẹ wa ti wa do egbe na wa da mẹ. Ọ ma, a gha vbe gbe vbe odaro. Oke ma na vbe gbe, ugbogho dọ khian khian, wa miẹn. Ọse. Baba. Ha! Come, ma sẹ owa ban. Wa manage phone na. Ma sẹ owa ban. Come. Eh? Come. Lare ma hẹn sẹ owa na. Wow. Edan nọ. Wa wa. Wa ya fo na. Ẹ o dia nọ, odo wa vbe dia, wa ya fo kọ. Kọ. Edian nọ, ghẹ vbe edian. Ma sẹ owa ban kọ. Ẹko. Wa tie a. Ẹ yọ, emwa na na, odẹ na hin. A do gu a. Kọ, kọ. Sosa, gia kpa na, ọ ma yọ fua. Gia rrie owa na. Wẹ wa lele emwa na, gia kpa. Eh? Gia rrie owa la, kpaegbe, kpaegbe ne I mu wẹ rrie owa. Sosa. Eh? Sosa, oh, no na, stop, stop. Sosa, stop na, gia rrie owa. Gia rrie owa na. Sosa. Ẹwẹ na, Sosa. Sosa. Eh? I ma wọ, Sosa. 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 Wẹ diguẹ. Baba, wa diguẹ na, wa wẹ. Baba la, ma diguẹ yi. Baba, ya mi, ya mi. Baba, de, du ai gui wa, egbe de je ma ya wa de ya. Hey!